Уҥуор көттүө тахсан, Байкалга барар. Ача барам. Улан-Удэҕэ барар улахан уҥуор көттүө тахсан. Бүгүн хаас дьылыный? Үрбөтүөт. Аһаа. Кулун тута үрбөтүөт күнэ уоттар бар. Хорудах биэрэн үөрэтэ олороллор. Хайдах туох айаннаан тиийэрбитин. Бэйэбит да билбэппит. Хайдах ханна барарбытын дии да. Турба диибит, ханна эрэ братские туох диигиний? Братск. Аһаа. Монголия быһытан. Аа, да. Улан-Батор. Дьиҥинэ. Улан-Удэттэн быһытан. Онно эрэ загран наада дии. Улан-Батортан хобутанна. Улан-Удэ быһыта. Улан-Батор быһытар. Отон Монголия уже. Ленскайынан хайда таххан барабыный? Ленскайынан быгал. Киренскайынан кэлэн, Ленскайын быһытар. Быһытар Ленск. Уонна киирэн турбаннан гастыбы Усть-Кутка тахсан кэлээн быт. Онтон Усть-Кутка тахсан Братскайга тахсан. Братскайынан Тулунга кэлээн налево тутаҕын онтон уже Иркутска диэки гастыр. Ыҥырааҕа. Хасын айаммытыгар ийэбит кэлэн алаадьы буһаран барда. Аҕабыт рация уларсан кэлэн бэрэбиэркэлиир хасын айаммытыгар туһаныахпыт. Түмүнүөм бу хасыҥааҥҥы ыһыгын бэлэмнии сылдьар хортуоскатын дии. Маладьыас. Ыппытын бэлэмнэниэхпин мин былааны били үөһэ Бүлүүгэ баран кэлбин монтажтыы толору бүтэр оккомо миэстэ таһаараары ууларга. Аспытын бэлэмнэннибит тиэрмэскэ ууллубут хортуоскаһымыт дьонтуматон айаннаан иһэн аһыахпыт. Тиэни үлэтэ ол курдук оттон заправка оһоҕоһо миирнэйтэн ол иһин ити бензин иҥин ылынныбыт. Үтүө үүммүт күнүнэн, култуура үлэһиттэрин күнүнэн. Аасыка Үөһэ Бүлүүгэ сылгыһыттар күрэстэригэр айан туруммут эбит буоллахпына, аны билигин кулун тутар 25 култуура үлэһиттэрин күнүгэр ыраах айаҥҥа турунан эрэбит сөп. Ол иһин олус долгуйабыт, дьоллонобут, үөрэбит-көтөбүт уонна оттон барыта сатанан табыллаһына хоту буолан айаммыт аартыга олус үчүгэйдик кэрэ эйгэннэн толорон, үтүө тыынынан илгийэн, бэккэ тиийиэххэ, Байкалга турунан эрэбит. Дьэ тыаллаах оҕус эбит дии, тымныы дии. Чэ, мохсоҕолбут олус үчүгэй айаннаан тиийиэхтээх эбит тиэрдэн үөрэн-көтөн аллайан мичик аллайан кэлиэххэ. Аҥа өссө видеорегистратор ылбыппыт. 8 6 мөһөк алкоголга заправкаланныбыт уонна газ кутунуути 2009 мөһөк отут соккойга онтон мииннэйтэн эмиэ эбинэбит ол кэнниттэн ити канистрабыт бактыгар баар бензиннэн айанныахтаахпыт дьэ айаммыт хааланна баттайа Газ ген. Газ ген. Долгуйа-долгуйа дьиэттэн тахсан бардыбыт. Уонна айаҥҥа туруннубут. Маны устаары. Ээ. Эрээти ыллахпай. Сэлэспэм памятым босхолоору бэҕэһээ олох ала киэһэриэр түүн үрүөр диэри батта монтаж үлэтин оҥордубут уонна таһаардым. Дьон бөҕө көрөн эрэр эмиэ. Сунтаартан айан туттубут. Атын саҥа хири арыйан эрэрбитинэн батта. Олус диэн долгуйабыт. Бидде даҕаны үктэммэтэх Станислав этэбин ылгы ыстааһыгын. Ырыаны бардын ыллааб быһыылаах диэммин. Бардым. Ырыатын ырыатын бардын. Уончара уончаралаах. Гүрүйээччи да олорор ону. Бу Тойбохойго кэлиэхпит дылы бүппэтэ өссө да халгыы баратта диэбит. Онон били ама куртаралар кэлэ. Ээ да. Тойбохойго кэллибит. Рациябыт хайах хапта дии. Баран иһэр уолаттары. Аха. Братский говорен Балыкты Байкалга. Акастар хайах киирэн эрэлэр да. Сибидохти, президент РНД-3. Крестахха кэллибит. Ол да бүтэлиги Ол да стас ыллыһыдьар. Ыллыһыдьар диэбиккэ. Мирный. Үс сүр бағыс. Клубу көрөҥүтүү хайах. Герой клуба. Герой клуба Африканович. Стыпки. Осколок дэмэдьэнтэйэн турара. Асфальт болор. Через 350 Аха, ааска бүккө мунньахха дьэн кэбитэтэ. Асфальтанар диэн үөрэн-көтөн кэлэн киэһэҥҥи аһылыкпытын үтүө уһуннан күндүлээбитэ. Де? Аха, Хунтаровта дурдуруҥ да. Иә. Бетти Хунтаровта дурдуруҥу. Даван өсө диэбиттэр Аха. Улуус кэпсэтиҥ диэбитэ. Хачы төгүрүк. Онно 1 километр креста главное улуста мантан ол туга барда. Асфальт Э, хата дии. Онно боло. Федерал каналар на канал. Аха. Ат иһинэн барар батта. Буолар эбитти. Креста ваш дарим. Били мин өттүө барар аартык айан аартыгар тохтооммут ийэм буһарбыт алаадьытынан күндүлээн айаҥҥа туруннубут. Унтаартан таҕыстыбыт диэн буолар буо да? Хото граница деді. Ыраах де. Кэллибит. Үтүө күн. Чааспыт 2 чааһы 12 мүнөт ааста. Бии хаска тахсыбыппытый? 2 чааһы 12 мүнөт ааста дим бии хаска тахсыбыппытый? 11 аҥаарга дии. Үс чааһынан айна. Өссө билим туха тиэхпит эрээри ыраахпытта да мин бэйэтигэр. Дьиҥинэ ууманан барар эбиппит сөп. Ону биһиги миннигэ заправкалана барар буоламмыт көнө уолу тутустубут. Ото таас үрэҕин ол диэки ол атында. Ото биһи бу уолуна барабыт да? Аа, очо биһи ыннара уолуна барабыт. Аа, оннук эмиэ хэпэтириэ. Аа, хэпэ. Миннэйгэ киирэн эрэбит. Бастаан ханна сылдьабытый? Ханна сылдьабытый? Поправканы Миннэйгэ киирээти кытта автомаг диэн массыына хапчаастарын атылыыр лааппыга тохтоотубут. Компрессор ылыахпыт. Ол курдук отон былырыын үөһэ дьааҥҥа барбытыгар дьон тулансан барбыт буоллахпытына билигин бэйэбитигэр баара быдан ордук буолуо этэ диэммит ыла киирдибит. Уонна аспытыгар джем, иһэр уу, ону кытта майонез ылыахтаахпыт. Мантан ханаваайы көрү. Кып-кыратык даҕаттахпына маннык гынан. Дэрэ бу дьоммут ылан таҕыстылар, хуммата 6 тыһыынча 2 мэһээк барытын билэ олоробун диэбит курдук. Кэнниэ хуруктаах тимир көлөнү көрдүбүт сөп. Тууппаллар туохтины. Не торопись, наверху принимают круглосуточно диэн. Кырдьык киһини токкуйдатар да. Газ заправкатын эбии куттабыт. Ону бүтүөр айаннаан баран газпыт бүттэҕинэ дьэ бензиммитинэн туһаныахтаахпыт. Карьерга иннэ искусственно оҥоһуллубут хайа баар эбит. Уонна улахан массыынаны көрдөххө били ролик аһаныыбын дии. Оҕолоох баран иһэр. Кэнниттэн батыһыннаран иһэр били. Видео да. Малюсенькие ножки Еще совсем не ходят по дорожке И все друзья, увидев, замечают Глаза похожи на папу Но если неприятности коснутся Ему лишь только стоит улыбнуться Мой родной сынок. Ансор диэн кафеҕа киирэн эрэбит. Манна үһүс сырыым. Эн бастакы диэ. Бастакы киирэн. Астар үчүгэй дии. Тэҥ көрөҥ Так, самсаны хайаһах иэтибит. Нежность уонна плов. Барта уонна миэхэ балык кэлиэхтээх 2 4 мүһөккө аһаанар эбит. Пятилитровый ууллубут. Тапочкаан киттиҥ да? Овощи, фрукты тут. Джеммын уулу, майонез уонна шипучай кэмпиэт ыллар дии Хайа тоттугут? Айаҥҥа бэлэмҥит? Аха, мэрэ. Бу маны эмиэ туохха тура. Настроение хайдай? Маны иһдьик иллэрэ. Де? Миннэ ийэ уруут хаһан эрэ отой ырыах паай курдук ханыыр этибит. Билигин суол оҥоһуллан дьон түргэнник кэлэр барар буолла дии. Онно үксэ кэристээхтэр дьаллар диэбит курдук. Эрээри А мен интаанда. Аа, уонна буоллаҕына манна культуралары кытта олус үчүгэйдик кэлэн хатааһылаан барбыппыт аһыныыбыт дии айаан. Дии, били культуралары кытта кэлэн барбыппыт аһыныыгын. Чэ ити курдук дьайаҥҥа туруннубут. Дьэрэ тур уһурбут кэллэ. Билигин буоллаҕына хаҥас өттүгэр Хунтаар диэки, онтон уҥа өттүгэр биһиги айаммыт суола дии. Ленскэй холуну барабыт дии. Аха. Через 450 метров держитесь правее. Уминнейтен таккыга маннык. Хунтаартан ырааттынан туоран хаалыппытын эмиэ этэ. Дьэрэ. Держитесь правее. Двигайтесь прямо 79 километров. Эттон 9 километрда. Кыһыҥҥы холга диэри. Да. Бу бардааҥ мастар улаатан киирэн бараллар. Уларыйан бараллар. Ленскэй диэки кедр баар буолаллар. Иркутскай диэки бардааҥ мастар улаатан киирэн бараллар. Ол Айхал диэкиттэн кэллэххэ тундровой буолар. Улаатан улаатан. Айылҕата аргыый уларыйан киирэн барар. Ол расхай. Чего ди? Бile бэһэҥҥэ киини көрө билэр асфальт тоҕо этэйи. Кини туохтан устубут Бастакы чаан куппатахпыт иккис чаан айааппыт онтон уже зимниктан киирэн Иккис чаан минне тостубут я. Мине тостубут уол устубатаҕа. Сына той тохтолоһо. Көчө хырыылара булах. Улахан масыналар. Е, ол пробка курдук дьэ. Тохтообот ото. Элүстэ кэлиэҕэ. Көлөбүтүн тардына сылдьыбыт. Аа, ди да. Ол массыынаттан таххааппын кытта отой. Били туон эттэхэ утуругутун курдук диэбит курдук. Мииннэйбит ыта. Сероводород. Аан бастаан миннэй кэлэн баран ыттаан көрөмөн аха хоойбутум ээ. Айаан ыта кытта кэллэ да эйиэхэ. Үрдээх дии да. Айуу, утуруктаама таҕыста диэбэтиҥ да. Ленская буоллаҕына ол өттө бара турар эбит. Манна таас сүрэх уонна үс кут. Үс кут диэн буолда. Ата үс кут диэн. Үс куотаҕын Ай Дьэрэ. Тоҕус километр. Мантан? Мантан да? Маныха диэри дуу? Мантан олу Аа, тыһыынча тоҕуон 39. Тыһыынча 39 километраны барыахтаахпыт. Ая, кэпсии түстүк эбит. Туга эбит? Төһө долгуйаҕын? Ото билигин толк кэлэ дьиҥнээх. Утуйа-утуйа айаннаан иһэҕин дии. Үчүгэй эбэттэ. Былырыын үөһэ дьаҥы ровно бу чыһылаҕа Киһилээххэ айаа тахсан иһэбит. Киһилээхтэн түстүбүт. Киһилээхтэн түстүбүт да. Ровно. Бие, биэскэ биэскэ түспүппүт дии. Кэлэ диэбит бураанынан. Оннук эбит. Бураанынан кэлэн иһэр кэммит эбит. Сибиир да. Таас үрэх Дёрдон, Верхняя Маркова 864, үс кут, Усть кут 1011. Дьэрэ? 300 метринэн диэнди. 300 метринэн халайабыт. Аха. Көнөтүк барда хатаа сүрэх диэби кусточчоно. Көнөтүк барда хатаа сүрэхтэ. Ээ, ити өттүө бардахпына. Аа, тобу. Бээ, чөкөнтүк бара турабыт дии. Ээ, хайа, оччоҕуна бара турдуппа. Аа, ханна да халыйбакка. То направо диир. Аа. А, он буквально, блин, үс километрдан зимникка киирэр. Көрө налево киирэр. Да. Бэһэ көрбүт Да, это Да. Бэһэ ютубка биир киһини көрбүккүт дии. Макс Шириков. Айаннаабыта да? Былырын. Былырын айаннаабыт. 6 марта айаннаабыт. Онно чалбаҕайым буолбут этэ. А, 6 марта. Таҥнаабыт этэ. Айбы, бу тугуйда? Газ. Ону? Умай турар. Инник таһара тураллар да. Э, чокутталы. Баттыра. Манна база им бөҕөтө элбэх баай барын истэх. Улахан массыыналар Биире кыра массыынаны көрдүбүт. Утары утары туох айлык көрбүт. Мана киирилер бу А, нет. Онто мантыбыт хеп кэпсиирин ебатта. Кыһыҥҥы уолга киирэн эрэбит, ол эбэтэр зимникка. Аа, киһини буккуйаҥ Итинник буккулла буккулла бар иһэбит. Көбүс көнө таас үрэх, биһи буолла бу өттүгэр зимникка барабыт. Ол биһи Верхняя Маркова диэҥҥэ барыбыта. 820. Ок, биһигини кытта барар дьоннор элбэхтэр быһыылаах диэххэ да. Мимолетный блэкаут. Оннук. Булу дьаллар дигэр Иванта. Зверь турар. Онно кириэсин бар. Оннук эбитти. Тайди тохара тохара яке. Россия сохранение. Онно тохтар карта жүрөк Бу обуустуканда. Улахан массыыналар полнайдар. Онно били регионнарын улар иһдирдии нүөмэрдэр ылан көрдөххө бүөккэтэр ханнык эрэ регионтан кэлэн иһэр ханнык эрэ регионтан кэлэн иһэр диэн сорох киһи билбэппин ону. Хайа? Аа, ол туохта? Пикет. Онтон Пикет, Иркутская область. От Иркутской области киирэр Аха, оннук эбитти. Бу бааллар, көрөйдө. Эбэтилээни аһык хайда. Ханна баар эбитлэр? Пикет 240. Эбэтилээни Привет аһыдьыр эппит. Антон Медвежонок, Липа, Умма. Бэҕэ ки батталар гаманы көрөн олорор да. Искут онно. Ди. Видеоға да. Аны туран туалеттен олох уоҕабыт. Батта. Чоо, таххан кэпсэттилэр. Да. Улаханнык үөр дьон сылдьаллара. Аха. Ото билим биир хукканы хупту. Я сам с Нюрки. Кэллибит, а? Из Нюрки диир да. Нерюнгриттан. Э, Нерюнгриттан. Ага. В Иркутске меня все знают. Э, да? Уонна бары үөрүү көтүүбэ буола сылдьаллар. Отон били хаамай хуоллар кэллэхтэрэ дии. Хаама еще. Аа, ол иһин үөрэллэр быһылах. Биһи антоннар атыйдах үөрэрним. Оо, дьэ төһө эрэ үөрэ үөрэ кэллэр. Өссө биир эмиэ кэллэ. Олох тиийэн кэллэхтэрэ дии да. Холтурутарыйын быһылаах хатта Около меня кэлэн иһэр. Онно туох диэн этэллэр Туох диэн этэ? Мы здесь проезжие блоки диэн да. Мимолетные блоки. Кыра кэмнэ били быттарбыт диэн курда. Туораан биэрэхтээбит. Улахан массыналарга бэйэбит. Биһи бэһэй буолар дьон курдукпут диэн. Онтон дукпа. Эмиэ кэлэн иһэр. О, дьэ үөрдэҕэй була. Кэллибит диэн. Биһиги бардыбыт. Били зимник куан, ну это куан молды, били тоқ холга жиңнә. Кыһыҥҥы, кыһыҥҥы уолга. Таас үрэх диэн. Таас үрэх тоқ билигин то сет хабан бүтэр оолону хабар кэмиэр эрийдим. Аха. Эһээ гари хатаатыбыт дири. Ханна бар. Эри хатаатыбыт. Капитановтар көрүяһэр. Зимник киирбиттэр диэн. Эн ту ту натаате. Ээ, кырамсына кэллэ. Арсу. Ээ, Арсу кэллэ да. Ээ, наһаа үчүгэйдик. Казахстантан. Аха, тэбэ тэбэ. Би газ танер Кини кэллэ онтон биһи бардыбыт диэ курдук. Батта ди. Э, вот миннете кэллэ. Аха, оннук па. Аа, буолуо. Гран-при буолбуттара ди. Гран-при буолбуттара да? Ону кытта Массына бэкэрэн иһэр ону. Маннык тохтуу тохтуугун. Кинилэр аһардама биирдэ бараҕын һэ. Техника бэҕэ кэлэрэби тотой ди. Чарая. Ол быһыгар оҕобут басханын үөрэтэр. Батта. Өссө баран иһэн дебаттыырбыт иһин буолу. Эти-эти барар буолу. Степан Максимов. Маҕан Степан. Аҕа уус Максимовтар ыһыахтарын ыһар үгэһин ыччаттара салгыыбыт. Биһирдэр ытык кыллара куба. Умсугутуулааҕа хас ыһыах ахсын өтөхпүтүгэр кубалар ыалдьыттаан ааһаллар. Сиргэ бааргар махтан. Махтан. Диэтэх. Төрөссү билдетин көрө. Хас биирдии күнү уруйдаан көрүс. Хас биирдии күнү уруйдаан көрүс. Хас биирдии, Хас биирдии түгэни айхаллаа. Отон тиһэ. Аха. Хас биирдии түгэни уруйдаан көрүс. Хас биирдии түгэни айхаллаа. Олоххор үөркөт. Олоххо олоххор. Оо олоххор үөркөт буотах. Бу туох эрэ баарыгар үөркөт, онно олоххор махтан диэн. Махтанарга үөрэн диэбит курдук. Мүччүргүннээх сырыгар эйинин. Сахады мүччүргүннээх. Онно туох диэн астык диэн туох диэн шинкиша шинкиша. А, восемь ши, Туох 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 диэн. Восемь ши. А бля ас ол нет тыла туох диэн. Астык ти восемь ши. Туох диэтигинэ тоҕуоннаах биһиги эбээбит хэттуон үс саастаах эһээбитин ыйтар Киргиэлэйэ туох диэний? Онно билигин даҕаны мин хэттуон үстээх, мин эһээбин хэттуон үстээх Киргиэлэй оҕонньору «Ээ, оҕом хайдах олорор?» диэн ыйытар. Астык ти, восемь си. Инник барааланы, ону бараалаайаананы дии туруҥ бу. Чэббит дьэбит. Түмүккэ, Саха сирин ааттаах киитин Ыстапаан Аржакову үйэтитэр тэрээһин олохтообуккутугар барҕа махтал, кыттааччыларга ситиһини, бар дьоҥҥо бу кэлбит Айыыһыт сыла дьолу-соргуну эрэ аҕаллын. Болҕомтоҕо тиин барҕа махтал. Онтон суолдьутуҥ ин? Отону Эппэтиҥ да? Инниэритэ бат. Аа, эба. Алгыстаах буолун айаным аянныбын Эдэр киһи эргийэр сирим киэҥ Тулаайах соҕотох суол субуллар Бу сиригэ мин кинилин иккиэн Бар эрэ буоллун санаам Айаным арахсыспыт аргыһый Бар эрэ буоллун сулуһум Суолум соҕотох суолдьутым Ханна кэллибит? Э, ох, массыыналарбыт тураллар эбит. Ол көрө маннык кытарҕайан турар үһү. Ити буоллаҕына газ тахса турар үһү. Эми интэриэһинэй дии. Оннук быһыылаах дии. Ол үөһэттэн олох туохтук көстөр этий? Умулла-умулла кэлэр аhaa. Дээх дии да. Э, бу билиир даҕа. Байкалга баран испики баартат, манна массыына хайаабыт эти. Отахта. Интэриэһинэй иһирдэ бааллар эбит дьэ. Билбэппитинэн диэх курдук эбит. Ээ, да. Аhaa, оннук эбит диэт да. Көрү уута. Оо, оннук эбит. Эрин эрин. Оо, тааҥ эбит. Көрү кыра басан турар. Бу туох да? Тааҥ ду бэтэр үрэҕиҥ ду? Үрэх Прием, прием. Ой, ой. Тардан ылар эбит Прием, прием. Көрү капец қара бурутук. Жуктады ладно. Olmay вроде, говорит. Э, дьэ, оо, туох ойум, инник умайарда. Газ туо умалан э туох кино. Газ ум турба. Тиэнэй дида. Манна киин бааллар эбит да. Наҥа биллим ди. Газ эн туңмай вообще. Ди. Турбан газ умай тур. Араас туохтар бааллар аҕай эбит Көрү баш. Бии билбэппин, ол ол көрү умай тур. Доҕон үрдэ. Газ кыдым умай. Үрдээх дида. Ол баһаар боотура курдук ше. Батта. Били кислородка таққар баһагын олин умай таққар ба. Быһылах. Оо, улахан дида. Көрү шиповка тағытар да. Хэрэн. Шиповка тағыталар эбит. Еще. Үрдээхтик умайар эбит. Оо. Аскен. Ора база баар эбит. Батта. Газ улу туох булак. Газ костуру көрөдө. Оккөлө. Күн таххан эрэн курдук дьолох. Так көрдө холох умайа турар. Оо, умайа турар дьон. Бүгөрөр туоҕуна бар. Бүгөрөр ол бүгөрөр. Холбоҕо тоҕары. Этиир. Эбээс пара улас. Батта ди. Ох, үрдээхтик умайа турар ди. Стопа, стопа. Икки өттүгэр диэби курдук ди. Оо, улахан тыммаатык көстөр ди. Газ туга ди. Төлөнө буола. Тугунар уматаллар ба. Ыраахтан олох көстөр эбит тоҕордьо. Оны бу кэлэн барар турба буола буола. Ондук буолаахпыт. Бу барар дигори биинен гасыкта. Чэй чэй иһэн эрэбит. Аҕыс аҥаарча буолла. Сүрдээх ити уоттаах туу көрдүм да мин инниһаан көрөбүн. Ди. Оны ити туох аһар буолаах ти турба буола диэн. Дьигине биһи бастаан онон барабыт диэн баһаармыппыт диэбэккэ. Онтон ол иһин да ол иһин эппитим ыраах барбакка газель диэм. Алере. Анан барыхта. Тубанна барых көҥүл буллан бараммыт. Онон эргий братскайга тиэммит түттөргөлөөн диэбиттэр онно. Хачча кэлбэх баай тимир канистраны барыхтааххын. Разрешение на Разрешениелааххын. Скорость эрдэтии аллахына постка кэтэһэн тураҕын. Ол токуйдаан баран бүтэ. Зимнигинэн. Зимнигинэн. Общий пользованиеннан барыха диэн. Батта. Осуна болнуй. Оны майгынныыр дии былырыҥҥы уолбутугар. Үөһэ дьааҥы барбыт уолбутугар. Эрэй кең үчүгэй. Но эме биле мәселе Калията үрдәхти. Калията. Биле нормальный. Баха хайырыттан өддөр массаны өддөр болот. Таһдьа таҕыстаххына ити умайа турар туох үрдээх патастаабыт. Онно той били күн киирэн эрэйэн курдук көстөр. Айаннаан баран иһэбит. Ээ туотай улахан массыыналар олох. Элээрдэн олороллор. Оо, айаннаан иһэбит. Үттэннэ олох хаарбыт. Туох да көстүбэт. Буолбут да көстүбэт, туохпут да көстүбэт. Дьэ угаар. Үрдээх айан диэн. Якутская область граница Бэтиим. 224 туохтан таас үрэхтэн. Ок, туох эрэ баар эбит. Расстройка да. Массыына иһэллэр. Ааттаабыт. Оо, кылабатия тоҕо эрэ бу камера фокус үттэй олох. Уону түрдөн бир асты да. Эппитин куртускабытын хымыппытын чэйбитин иһэн. Хас километр кэлбитим да? Это? Миинеттен газ заправкаттан 293, Контактан 521. Өттө хаддара битти. Хаана Түөрт аҥаар чаас буолла. Ол халдыраан да халдыраан. Хаарбаа түспүт. Ээ утуйан хаҥа турдубут. Хас кутуйдуут этэй? Бииртэн үс чаас утуйуу. Алта чаа уон мүнүүтэ ааста. Биһи Иркутскай обласка киирдибит. Дии? Ага, Катанский район. Аха, онно тохтуу да көрөбүт да. Ол туурулук табличка турар. Аа, онно орайдьах. Ону көрүҥ эрэ онно тиийиэхтээх буоллахпытына манна тиийбиппит. Өссө да ыраах. О. Аҕыйах метр бардыыппыт. Ага. Ада тохтоо тураллар эбит, ол иһин бүтэ дии. Крузак турар. О, как доктор де. Мана ступит, көрі. Туалет. Одинокий туалет. А, одинокий самурай. Күжүгөнү тоҕо биирэ туалет баар. Баннама, бүттө бан, ойур билет. Ол тура. Мана ступит, манан бар. Орох масанар. Хайа масанар. Пикеттер олата хайда да хайда э били тохтоо иттер. Онта улахан. Онто хебетлээн акелерде. Билин хатырын хебетлэрне келер була. Зәдеки километр. О. Маннык холлар эмиэ баллар. Муус. О. Олбохтор, муустар диэбит курдук. Уол таҥхалыйан быһа уолунан баран иһэр бу. Короче, он повороту был пять. Хас да оннук баар этэ да? Эрэн эрэ уони уу эч куттал. Эрэн ол туора баар дии массыына. Айгы эч куттал. Үрдээх баҕа. Ол иһин дьуоттарма. Аа, көрү ити. Давай, ППР, проходи. Ханнык эрэ олох туохтар оҥостубуттар ба, оҥорбуттар ба. Ону төһө миэтэрин ол быһалыыр эппити. Ой, ёлка. Уу, дьэ кыһыытыан дии да. Аата эскаватор эбитти. Уонна бэйэ-бэйэлэрин устуупкалаһаллар иҥин. Как шипы полностью. Аха, оннук быһыылаах. О, харахтарга хоха. Хыап туохха көмөлөһөр этэй? Ай, итиннэ батта. Хайсылар это? Аа. Батта ди. Иди. Билбэппин. 600. Эбээбитигэр эһээ арыйдыбыттара. Эһээбит ылар. Тоҕо ылбатый? Дьэрэ ылла. Алло. Здорово. Зимниктан аҕатта. Чуонаҕа тиийэн эрэбит. Чуонаҕа тиийэн эрэбит. Чуона диэн сиргэ чугаһаан эрэбит. 1600 тоҕо. Аха. 1600 отукка. Аа. Кэлэн эрэбит. Кэлэн эрэбит. Антон выезд зимника хүбэ биэттер алта. Иккитинчи. Э, о, О, doğru иликпит. О, doğru иликпит. Иркутская область. Иркутская хаһан киирдибит дии область. Иркутская областька аан киирдибит. Ото Аса Асарна. Аса полный. Массына О, да. Би онно ханнара били туох курдук былаха мимолетный. Бар улахаттан. А мискова хибээс кэллэ дири. А? Үчүгэй. Афремҥа ээ хэп. Аха. Аха, хэпере. Кытта кэпсэтэ олоро биһоҕубут. Эйиэхэ да биһиэхэ бэһэ түүн түстэ вообще. Кии хараҥныырда. Бастакы эрийэр дьоммут эһээбит уонна эбэбит. Отутуох. Туоттах. Элбэх массыына мустубутуй. Ото бу тохтуу иһирдэрэ буолуо, чуона буолуо бу. Очо? Аас ол хуол ортотугар аха тохтуу иһирдэр ини. Чуонабыт дии. Чуонабыт эбит. Айыы олох миэстэ хоойпат да диэбит курдук киһи тохтууругар а. Ай, ону көрүү, ону Айыбы! Били кыччы уолаттар кэлэллэр эбит уонна хаһыы бэ буолуо этилэрэ. Аша вот бу эмиэ то же самое. Көрүү бу яман усту көрүү. Чуона диэн уонна биир кып-кыра чайной да. Бачча элбэх хайда тотор тоторор буолуо дии курдукчу. Ээ, бу дии. Улахан оҕус эбит. Элбэх саһаана. Бэти. От бибэ пан аспытан хай. Аха. Аҕа буоллаана рация ханнык били долгунун хабарый диэни билэ сатыы турар. Ээ, кэллэ дии. 15 волнаға барабыз, Хас волна дии? 15 волнаға. Желтая уонна синяя Вольвалары көрдөххүнэ, биир этэр бу серая Вольва 14 регион Светкаҕа кэтэһиим диэтэ, били Светлээдэҕэ. Хэп. Массыына ахсаабыт. Ол быыһыгар угуйук атами щетката пастата бырыһыдьар. Ууну били хотуга курдук ханна баҕар тохтоотун даҕаны хуунар диэн буолбатах да. Тохтуур иһири булуохха наада диэн баар хэптэ. Ага. Да? Чуваты кэлэн кэпсэтэллэр. Оо, таан баар диэн этэр. Ол хуол көрдөрбө курдук да. Аха. Өссө биир саҥа дойдуну Өссө биир саҥа дойду Өссө биир саҥа дойду кыһыҥҥы суолун бэйэбитигэр арыйабыт. Сунтар, Иркутскай. Дьэ манна баар эбит. Улахан уйуктаах тимир көлөлөр кымырдаҕастыы хубурутан айанныыллара. Өссө биирдэтип, тосо. Өссө биир дойду кыһыҥҥы суолун бэйэбитигэр арыйабыт. Сунтар, Иркутскай. Дьэ манна баар эбит. Улахан уйуктаах тимир көлөлөр кыбырдаҕас курдук субурутан айанныыллара. Бачча элбэх улахан массыынаны көрөн баран тахсан стендап ууллум баарһатыннаҕына олус үчүгэйинээн тиийдэхпитинэ хаҥа күҥҥэ аһаа биэрии таһаарыахпыт. Операторым бу сылдьар. Сибээс баар да? Ээ, эп тоҕор. Аа. Э, Билайным тыыс эмиэ баар эбит, э? Дьэ, хууннубут, тараанныбыт, билин аһыахпыт, онтон айан тутуохпут. Ото чойнуга киирэн аһыахпытын бэйэбит астаахпыт аһыйаарыбын да диэбит курдук. Ону манна аһаамман бары. Оо, тибээһэ кэлэн Павеллыын кэпсэтэ олорор. Массыына вот иһигэр хас сырдаҥҥа аспытын аһаан эрэбит. Көрү, ээ, били туохпут этэ, туох тема этэ? Пейзаж. Хүүстэм такка массыына ыккардыар диэбит курдук. Хортуоскабыт, эппит, бутербродпут уонна эҥгээйи бичиэнньэтэ буола, бобуле оҥоро бичиэнньэтэ буола коронуттан ылбыппыт. Барда өссө сигналлыыр үчүгэйдик. Кэлэн рациябыт хас волна баарын уонна өссө хордах биэрдэ. Унты düz волна. Унты düz регион. 15 волна. Халгын хийдьут. Халгыммыт барыта били туохыта да. Хэлэр кыта. Ай ой, онно онно кыдьыгоню тохтуур хир хуаҕа батта. Отой хуох. Аха, туалеттаах хир диэни бу иккис эрэ хирбитин көрбүтүм. Көрдүбүт диэбит курдук. Онно бары хоҥуннулар. Билигин утуйан туран баран баран эрэллэр быһыылаах. Полный массыына этэ. Билигин бу аҕыйаатылар. Сып-сылаас биир градус буолла. Ди, биир градус батта. Араас фруктар, угуйуктар элбэхтэр эбит. Кыыспаппын диир буолха, бу нүөмэргэ билин. А, ото туаты хас массыына көрүгүн көрдүҥ? Отоҕо сеннер кэлбэ. Биһи айнан ааҕарбытынан 10 10 15 Аха, холобура. Манна, Шакман, Ситрак, Фав, Мерседестар, американецтар которые бааллар. КамАЗтар, МАЗтар, Ураллар башыныр кэлбэ. Батта ди. Тарбар хаял. Маннык элбэх массыынаны хаан көрдүҥ дии. Онна билетох. Ола боростой ботах. Олин. Тох. Бытаан нин жабыт Летят навстречу версты и столбы, И под колеса стелится дорога. Верчу баранку я, как колесо судьбы. Аха. Пахыйда. Туора буолбутта. Онно мастар үрдүк баҕайылар бу. Андыга битти дьабатта. Үрдүк мастар да. Саҥа Ол кыптыйдара эспиттэр. Үлэһин бутурун эспиттэр дии. Оны биһи хайда батабыт тиийэбит. Төттөрү мантан эмиэ туох дьыбараллар эбит, а? Эбэтэр ханнара манна Оо, кырдьыктаан да эбит дии. Оо, ёшка да булар дии. Били хамаас буотахта. Били хамаас. Хайаабыт ыйда? Кыптыйда тааст. Була да. Пустой буолла. Ол тахсан ян халта кэмэн төттөр хылаабыт. Таһарааты тураллар да. Аа, песок делген бараннар. Ол да газ танар да бар. Ити блин, нагаян бара. Хүрэн тахсыахтаахта. Эргиллэр гында да. Хайда эбитэ буолла? Эргиллибэтэ буолла. Оо, кыдьык этим. Э, көлүөтэ хайы Пустой булан. Эрийэ турар дии. Тэминэ турар. Уолан тиийнахта. Үөхсэн түһэн тоҕо үрэй. Манна хайаах туохтарын хаптардыбыт дии. С утра зарядочка и ниллерди. Ол туган алар туралар олойду. Бэти. Ото бу хивэскин уллай. Эс. Хайдан да буолуо. Хивэс падда. Чаһы хайа олорбута биир чааһынан батта. Тоҕо хүрбэ масына кенеме олор битти. Ото бар олор. Эбэ олор. Хули стоит, он в горку не может выровнять, а взад кукуруза нахуй. Ему надо прицеп сюда на дорогу вытаскивать. Үөхсэллэр. Ник прицепын көннөр матарда хедлер ба. Хеп кетерди. Онно ити Вольво барда да? Туу көрөн болорооту кэлэн күрдьаанан көмөлөһүҥ диэн этиллэрэ эбит диэти тугуна. Инниге ол кеннибитер үс мастан зор ден олор гатад. Тугун олор ходу күджакатан келен көмөлөһүң. Биһине дэтэрэ бол. Би тох күджаны көрөмлөп бара. Оннук. Күрдьэх Оннук оннук кыра күджактаах Онун хайыбыта. Тэ көрүөхпүт. Ити туотай бу иккис Бу турар. кэнниэ турар. Дебет кэннэ дардан. Кэннэ. Аа, ити тугун прицебын туора барбаны. Тардан түйөр Аа, хэп тоор. Назад сдай, отцепим, уже нормально вроде бы. Хорош, все, все, стой. Хата олох абырыыр эбит дии бу рация. Ох, иттеребит барах. Маста иттеребит Карл. Те ол. Иттеребит. Түһэн иһэр КамАЗпыт улиһин кэннилээн иһэбит. Ити таһаҕа уоҕа миэрийдээҕит дии тахсарыгар уйуга курдук баалар эбит дии. Онтон дьэ хайда таххаар. Онтон блин, мен да туран бар разгонунан баран уже газ таанахса. Ол онно қалты теппит. Били баарыҥ киһи Суох, биир маҥан, икки маҥан, биир кыһыл. ТВС-ка таҕыстылар дии. Таан хайдаай диэн ыйытан көрө. Тааҥнаах сыдааны радикки. Сөп, оттон. Дөрө, бии тахсан эбит. Үчүгэй эбит рация. Үөһэ ким да суох баар диэн этэн эрэтэн. Сахалар олороллор эбит ити. Аа. Хайа? Аа. Ити түһэрбит Вольвода. Аа, түһэрбит. Ага. Саха уолаттара. Түндүгэ бүтчэ Көрдөрбөтүм дии. Дорожниктар диэн бааллар эбит дии. Онно баарын эмиэ билим халтарыйан аҥара били охтон эрэр массыына эмиэ баран иһэллэр диэбит да. Билем кыра массыына этэ диэрээр. Баар буолтуктан ээ табыллан. Ээ бу оҥороккубуттар эбит. Онно кэлбиттэр эбит. Бу. Оо, дириҥ эбит. Дириҥ эбит, аха. Туора. Уох, уох. Таҥас волейбол кэлэн иһэр. 1660 айан. Дьөрө этэбин. Связь, связь. КамАЗ? КамАЗ ти. Женскайдан дии, Угрюм река. Угрюм река. КамАЗ. Ол кэлэн иһэр буолуохта. Атын ду. КамАЗ. Техника баа кэлэр эбит. Опсайынан. Трактор бөҕөнү тиэйэн кэлэн иһэллэрин көрдүбүт дии. Өссө биир һырга кэллибит. Тимир көлөбөҕө турар, тохтоон тураллар. Хараан тахпаппыт диэн буолду. Эбэтэр аллараа эбиэттэн кэлбиттэрэ түһэрээри буолда. Аха, буолла. Сыыр буолбатах систэн Систер. Улахан истэн тахсан. Өссө биир систем болар оччоҕуна. Уол ортотугар оправкалыныахха эмиэ эбэбит. Батта. Специально дьаллар бу. Бетти. Бекке тукуйдаабыттар. Оправкалын сороллар. Ол аата бу мээнэ хаправщик да бу. Хаччыга хаправкалыды. Туора докуменнахти. Иркутская нефтяной компания эбит биир тэрилтэлэр диэбит курдук. Туох диэтэбиккэ туора маҕаһыын баар диэтэ. Аа, перекресток маҕаһыын баар диэтэ. Аха, точойной төһөрөх диэтэ. Бион километр, бион оптон километр. Аа. Ол үчүгэй хуман да сылдьаннара поправкалыыллар эбит. Хыр да хыр хэп. Ээ, сис диэн буолар буолта. Онно бу тимир көллөр туохтууллар эбит. Туота эбилэ уох тиийдэ. Уох тиийдэ. Ассаналар хатаан тахсыбакка тураллар хыыры. Халтарыйа тураллар ол иһин. Кэлэн бараманна. Түмүллэ хааллыбыт. Онтон. Эргийбэттии, ол манна тахсахпытын. Кэлиэ алла киирэн ман тахсар ыарахан эбит. Оо, полный. Оло барда тутуу дьон көмөтүнэн диэбит курдук. Тутатына көмөлөспүтүнэн бардылар. Халтырыскай эбит. Эрэйин ай ай эчи куттум. Махтал. Хаха уола. Көмөлөһөн көмөлөһөн. Эрэ. Бу отсыпка кэлэбит. Ээ, тоҕо ди. Бузаттан отсыпкалыы дьыллар эбит. Ону кэтэһэн тураллар эбит ди. Таҕас үлэтэ дьон айхалтан баран эрэбит. Ээ да. Бастакы дьон дии. Ээ дии. Хата дии. Сахалар. Ээ оннук эбит дии. Ай, кычыктаҕаны. Манна кыра Аламай массыына күн сылабына, Хватыттар дии, Вольвалар буотах билэбин. Истэн түһүүгэ эмиэ элбэх массыына кэлэн турар. Чопсана маны хи дабайыы түһүү ыарахаттардаах ирэбит доҕордьа. Саас буолан халтырыйалар ба. Дьэ. Шахман диэн да. Ыптарын көрүй, жестко Оо, халтыры да турар доор. Биляйдыра. Или соған дейді көрүй. Хас регионы көрөр. Ханна 196 диэн дии. Регионы. Тыйын түһаалык курдук хоһуллан барда биирдэ. Көрүү хөптөр. Дьон бөөлөй бөҕөтө. Онно эмиэ сосуһан эрэллэр. Доллар эбит. Оны анаан минээн таһааран билигин эмиэ хыап хайыахтара. Осоон иһэрди. Айуу үрдээх үлэ дии. Айуу дальнобойщик үлэлэрэ диэн. Айыка үлэбит. Стихия эрэ буолан сылдьаллар быһа. Да? Ол ыйыра. Уу, да. Тракторы кэтэһэхтииллэр эбит. Омук киин умтунна Чэ, пока. Хасыр километрге келлибит, онно 4 жаха барды. О, меха е. Туох диэн эбите була? Тыа чахаасытай барын, 600 хаасытай. Хеттон. Это Дальше работа. Уоннаһан көрөхпүт дьоммутун. Уоннаһан көрөхпүт. Дэрэ уоннаары. Ая, эди. Хибэстээх эргэ тохтуу түһүөххэ диэн буолла. Дьоммутугар билиннибит. Блин, чай оргутунуохпут, кофе иһиэхпит, онтон салгыы айанныахпыт. Суолбут ортолоото диэн буолар быһыылаах. Умайар диди. Аспыт полный, төннөн иһэн иһэн эмиэ аһыырбыт буолуо дэһэбит. Аһа, то кэлэн иһэр бу. Массыына аһыа дии. Онно тохтоон тураллар эбит бу. Киһи уох курдук. Аа, сеть хабар диэн биһи манна тохтоотубут. Тыастаах-уустаах тимир көлө иһэр доҕор. Туора диэн үчүгэй хайыы. Итии чэй иһэр эбит. Кармашекка киирэммит. Үс уулуохтаахпыт эйэт икки уулларбыта. Аҕыйах курдук булааргын айаан үс диэбитэ. Чугаста. Туспа. Аһаан бүтэн айаҥҥа туруннубут. Хаар да хаар. Аһаа, халтыркай. Отой халтырхай. Дьэрэ доҕоттор, аҕыйах километри барааттаҕына бу маннык били турба хуола бу баар эбит. Ээ, диэ. Ижикирема бара туруҥ ба тутуллаан ба туора база газ барар да ити бүккэ туорлухуун база кэллэ бат ди көрүөм эрэ билигин бу баар эбит магазин перекресток диэн Бу ааһан иһэр дьоннор маҕаһыыннар эбит. Ото бу туора бааза тырыннык оҥостубуттар булаах дии. Дии. Ол иһин тимир көлөбөҕө турар. Мантан били пикет 33 километр. Пикет километр. Эмээс баар диэн турар буохтар неме хэбэбит. Биир галочка эрэ бар. Ие. Хтаабыт дьоно бу иһэллэр. Дьэ. Аҥаран көрө. Вольво да? Аатын да. Туттар эбит. Кэлэн барбыттара уолу оччоҕуна. Отой күүстээх халтырыс көрүөн би туораан биэрэн манна киирэн биэрдибит. Алар туораабаттарын курдук. Япония дьаллыдык. Батта дии. Уох буллай. Маннык түһэбит, онтон оннук марген таххабыт диэбит курдук. Олоҕураахынан диэбит курдук ти. Оо, онон таххабыт эбит. Калтырдар отой. Сүтүмэй, сүтүмэй. Нива кэлэн ааспыта. Кып-кыһыл бадырааннаах тобус толору. Ирэйттэн атаҕар диэри. Уу куттабыта. Күн бөҕөтөттөн хаар бөҕөтө буола олох. Туора хабыс хараҥа киирэн иһэр курдукпут. Дии. Айбы. Ото үө улаахаттара. Ханнык ириэнэҕэ тэни. Хабыс хараҥа. Аны буурга түһэн эрэр дьэ. Инди. Эмискэ дии. Туох диэн диин? Аата кафе диэбитэ. Айы, оҥостон үйэ таҕарда мен манна. Бу хаардаах кэмҥэ тохтоон тураллар да хайдах да биирдэ массыынаны утары көрсүбэт эбит. Биһи уу куттабыт да хайдах Уу куттабыт да. Саһылыйын өлөрбүттэр эбит. Аата ох кафе. Э, туора как? Кафе? Туора дии хуруктаабыт дьиҥинэ. Уулуохпут. Мэ буолунай ки. Хатыылаах. А? Уот айана хаҕыс турар дии. Чэ мин туалет көрдүм. Аха. Ба, кыра. Дьээрэ. Хоп хойуу хаар түстэ. Ону хаар түһэ турар кэмигэр Лэгэнтэй маҥан хаар диэн ырыата иһиллэр ону ырыабыт кытта тиэмэннэн диэбит курдук. Кылыйбыт ок халлан эрэр. Ол астыкка буолан эрэр дии. Былыттарбыт иин отойатыттар көрүүй. Чуой. Дии. Манна баанньык баар эбит. Ол баанньыкка баанньыктанан таххан иһэр. Дьону көрсөн. Оттордоох дьоннор дьоннор. Ай-ой. Туалеттара кирдээх, отуй. Оччотооҕу. Онно чайнойдар үлэлээбэккэ турар диэбит курдук. Бу эмиэ баанньыкка баран иһэр бу. Оннук эбит. Э, ох, арыйа барда ду. Ай! Ой! Аҕас эбит, айуу! Хата дьэ күллүм дьэ, бардыбыт. Маннык эбит. Хаҥа дьол бүтэлик эбит. Добрый куоланы кытта чайыллыбыт. Онтон үс мөһөктүрдэн оккой буолла. Аха. Чиркэбит олорор. Бокка туппар ау барыта тыланар эбит. Уу ылан таҕыстыбыт дии. Кафе Воробей. Диэн эбит. Wi-Fi-даах эбит сэ. Эрэр уну таха онно олоруохпут да диэммит ылбатым. Атаак төлөөн хайах хайах буола. Воробей диэн. Хаста галочката тобустолор. Биһи оҕобут утуйуур. Хайа туран кэллиҥ наны. Куола ыллыбыт эйиэхэ. Сөбүт дьиэлээх уотта иһиргэ кэллибит. Хас километр этэ баарым? Э, боһотор тааты бүккэ. Тыынча үс төртун хас эрэ километр. Чайной баар эбит да. Удачный день. Баар да? Карта будет удачный день. Дьоннор эппиттэрэ просто удачный день баар диэн. Батька Махно диэн сиргэ кэллибит. Техвадаалыахпыт, блин, ол онно бардаха, Даша бардаха медвежонок диэн кэлэр. Ну, туохтар быыстарыгар сылдьабыт. Иккэрдигэр маннык баар эбит. Уубут ыпыраас этэ ол иһин иһиэхпит диэн буолла. Онон батька махнуоттан тиэх уу ити туохпутугар өстүөкүлэбитигэр Барда тэтиҥнэр манна. Манна эмиэ доллары бар. Тохтуу иһэр элбэҕэ эбит хата диэ. Ой, барамас. Бу? Ото бу туох диэний? Этиллибэт да. Банька. Усам банниктана банниктана айыннылар эбит. Уонна бадарааннара кыһыл өҥнөөх отой. Дии? Бу аҕыйах миэтэрэнэн батька кэнтэн бу кэллэ. Эмиэ чайной. Массыына буолла. Аа. Ока американецтар бөҕөтөр. Кедр. Дорога предстоит долгая. Аһыахпыт дии кэлбиппит хантын хабыллыбыт устуукай буоллаҕа дии бу. Хаамай чайной бөҕөнү көтүтэ көтүтэ медвежонок аһыахпыт диэппит. Оннук эбит. Онно барабыт чона. Наташа 1820 километр бардыбыт. Халлааммыт эмиэ маннык буолаалла. Отой ардах түһэ турарын курдук. Аҕабытын утуттубут. Ону түөттүүр хаҕана улахан тимир көллөр ырыылара тохтоон хаалар эбит. Улахан биир массыына оҕутугар ыыттара күбүрдэбит. Үрбэт ордон ыккардыгар. Айаннаан Массыына бөҕөтө турар. Бу туохха ойуурга. Арааһа рациянан тугу билсэннэр туора буолбут быһыылаах диэн Өссө элбэх массыына хаалла. Дьэ хайдара туох баайдык тураллара. Туора кэтэспит баайдык. Ол бүөлээн турар да эбэтэр хайдах дуу? Ээ, ол турар дии көрө. Баран көрө. Көр көр. Аа, дьэ. Эһу. Баата. Баата диэбит курдук. Рушниктары. Мастар үрдүктэр эбит доҕор. Батта аҕабыт ыйытарда. Эн ханаабытын курдук лагман. Дьэ бу маннык хыаптар олох. Убаастабыл, ытыктабыл диэбиккэ ылыбат да. Барыларыга манныктаахтар эбит. Алтан үрбүт оҕус ааста. Минус биир буолбут. Хайа да? Муос тоҥоро дьоллор. Тök кылыбыт тиэхпит диэбиттэр бүтэрбэк кылдьаллар. Инне муос табаар үһү да? Кэтээбит. Э, ол иһин даҕаны хайдаар инник. Ото прямо максимально баран көрөҕүн. Отуну көрө аспайт. Халтыркамай, масына диэн Кыра массыына кэлэн барда. Олорбуппут отуччу мүнтэ буоллулаах да. Не? Муоста өрөмүөннүүһүн дьаллар эбит. Ол иһин бара тураллар эбит. Ол иһин түөттүүргэ бары тохтоон хаалаллар эбит. Интэриэһинэйин диэбитим. Онтон тохтоон турбуттар эбит. Дьиэ. Э, маны кэпсээри хата бүккэ. Хата буппутый. Бу айан Вайлдберрис. Вайлдберрис талбыппыт чэ айан. Хас тыһыынчалааты? Тыһыынча Эс, 2 тыһыынча туттар. 2 тыһыынча да. 2 тыһыынча 2 тыһыынча. Ох, 4 тыһыынча хастайда. Көрүөхпүт. Манна тугун хигэтин ууран кэһиэм. Кэнниме көрдөрөр. Бу кэнниме көрдөрөр. Кэннибитир, иннибитир. Сенсорный барда. Аха. Датчик движения. Это качество еще. Батта ди. Хантан билэмин тут биһи манны Түргэнник кэлбитэ Ынтаарга. Кыра массыына барбыта диэммит биһи баран эрэбит бу. Атыттар иһин тураллар эбит. Дьэрэ. Араатааннаабыта ол оҕо мостан хайдах Таҥны хиле бар деді, постоянно таҥны хиле бар, оны мосталылар деді. Эти машина бар, Киренскайтан кэлбитэ боло дейт. Ол атын өттүттэн. Атын өттүттэн холбос. Түк көбүдүөхтээх үһү, онто киэһэ эттээх эттэнэ. Постоянно налит оттуга дейт. Ол калгада Кырамасы сүр банаалла. Аха. Бастырма. Барбата тохтоотураллар. Тута ойуурга тохтоотураллар диэбит одо. Айбы бу батта көрө бу буолна ке. Онон олох. Тохтоотан. Ол тоосаным бу. Ол кыра мекенен иһэрди. Ди? Херин эрэ оманан ара. Айдара кини манан киирэн биир хөбөдү. Батта. Эбэтэ биһи киирем. Херин эрэ. Ол кыччыы массына кэлэн иһэрди улаата биһи барыахпыт. Кыр массыыналар иһин бараллар эбит ээ, кэлэллэр эбит. Чээрэ. Баран көрүөххэ. Болзы массыына, да? Сюда бара турар дии курдук. Туох дири? Эрин. Саха хайрыгар полный олох ол сэлбэх. Быстала уох. Араас тэриллэр кирер. Оттон кеме болу гынан баран төһөдүн дей. Дere. Үрэх битиэ кэлэр буолда. Көрүөх бары. Хантан эрэ кэлэллэр дии. Одуутара кэлэн иһэн дии. Онно ханна тохтуубут да. Оннук быһалаара. Ман. Дьэрэ, Уохпа? Оо, онно эмиэ дьоннор тураллар эбит. Хэрэн эрэ бэккэ. Хэрин. Хэрэн. Айы үөн аһарда мырык бар. Манна халтыры турар үрдээх. Мантыка бутана манан кэлэбит диэтэ. Урал. Тотон тоол хайда кэлэри. Тохтол кэлэн иһэрдибекке. Манан кэлээринэй. Оо, ака бекке битер. Ай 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 ай. Эрин. Нере? Бля, пробка қондым. Айы олохтуға битти да. Херен херен. Тохта. Тохта бекке. Бол не массына. Биһэргилиннибит аллара түһэн бааммы. Бол не массына. Хаайтаран турбут. Кэлэ тураллар өссө Оҥоһуллуу быһылараабыт да. Дэрэ бу кэннэ такка хөп быһылаах. Олох. Дрифт. Геаллот диye курда. Буган тутуһан барыахха наада буолаахта. Эбэтэр бардынныр. Өссө да кэлэ тураллар эбиэччэ. Бардынар, бардынар. Ханна кэлин? Отой. Түгэҕэ видео курдук кэлэ Жестко сыппыттына. Аха, отой. Ыттарын. Оннуга битти. Айбын, эчи тугун тоқтар. Бу, манан көттөрү. Үрдүк баайыбат да. Бытар аргилли сол. Үрдүк баай. Оо. Эмээбит тинтари буппут онно манна киллэн төттөрү түһэн матаҕыст. 11 частан тураллар баара сырдык. Хас сырдыктанна. Айбын. Короче, туох баар диэтэ, манна кафе баар диэтэ. Манна тохтоотохпуна би бу массыыналарга пробкаланабыт, онтон 30 километртан бур диэн кэлэр диэтэ. Онно МТС сибээһин барта баар диэтэ. Оччонно барабыт. Онно барах. Аха. Онно кыныкка хирила турук. Болох тохтолуох тур бара турар билин даҕаны. Ол иһин биһи барбакка турабыт. Бүлүгэр массыына билин кафе алырдах. Хасырды он биттен айбын элбэх киһи тохтоон турар эбит деді. Хирила тураппа. Онно тиэн хибээсин бар дете. Өссө да кэлэ турар. Ол ол ол. Үйэ таҕыстах. Олох ыбыччы кып-кыра кыараҕас тугунан туораатыбыт. Ээ бу чойнуйга дии. Бу чойнойга киирбэккэ эрэ анараа Пожилого барахха. зайца. У пожилого зайца диэн да? Оннук эбит. Это еще никто не, про, не проехал даже на узку. Ни одна машина. Это которые, блядь, за ручьем стояли, те, видимо, поехали. Бүтэһик Мы стоим здесь, блядь, это я спрашиваю. Аннара ол оза тур буолла. Кто не Биэр трогал, дэгэлээн блядь, аппыт зайца? үчүгэй хата. Ди. Зайца кимде барбыт. Кыбылла кыбылла барбыт тохпут олох. Полный массына барда батта. Блин, бар онно баран иҥнэн ман тураллар диэбит курдук ба. Манна эмиэ кэтэһэн тураллар эбит. Американка таххан эрэ. Били түөттүүргэ барахсаттар барыта тохтуур эбит дии санааппы. Хантан оннук буолуой бу? Олорбуппут эмиэ хас да мүнүүтэ буолла. Бу маннык кэлэ тураллар. Үрдээх дии да. Экскаватор да бар да Куһаҕан экспедициялар Четра эр манна масына албыта. Манна трактор диэн Батта дии. Будет. Манна кэлээччи Четра. Өссө да бүппэтлэрэ. Блин, биһин не диэтилэр бу хаһыс даҕаны массыына. Хоро уһулбатым ол барыта уһулла бүтүөх. Бу кэнтэ баран диэтэ. Дьэ бардыларынан өттүр турааччылар эмиэ. Хасырдыбын биир чаастан диэбит даабыччы да. Биэҕэ дөрөһүп каба баран эмиэ курдук эппит Ускуттар барды утку. Аа. Рация бұралы, мында үдök халы Э, хуох да ми мэн ги анья деді. Ала цете хуох. Рация уласы утул бутулухым барга махта. Сиби президент Эле Дмитрий. Деді. Сиби радио. Ата бухурулла чүт. Беттэх өстүк эбит. Рациялар бардах карата буллар эбит. Хата өйгүт. Биэн бээ ол. Киэһэ алла киэһэ батта. колонна машин. Колонна машин дейді. Аа, онно мен тураллар эбит очередта. А что там еще идет, да, мужики? Что там еще есть там? Ага, бааллар дири. Билбетем. Бу бар ди. Боңор бутта ди. Аа, боңор буттар ди. Ладно, здесь, а то колонна нас не пошла. Оннук эбит. Даже заранее. Мөссөдө тураллар. Бу дорожниктар ханжалар. Аа, дорожниктар бит эбит. Мактал оңор букутугар диэха. Ускут колонна машина зайца. Зайста барды. Анра бар келеделиктер анра. Мен зайска келе аламын куталы. Батта. Пожилого зайца келемит. Куталы. Хата кыбыттааллы бит. Онно тура бут эбит келлэхтэн хатаан кетпэппит. Бу бүлүгөр барды наатса качас болот. Зайца, колонна машин на Усть-Куту. Аңа Да, последняя была Усть-Кутова. Били туотай. Тачки тимир көлө курдук да. Э, тачки мас мультик курдук ханан жа. Барларын жон курдук көрө көрө. Би көп кроводин болду да. Кергеммит массыналар эме бааллар. Пожарный блок ден Газпром. ППР Түгэҥҥэ Гороховтар бастакы уочарат эбээлэрин ханыыллар. Эбээ ол сен манна ийэ дэһэр олох хаһыыт олорор. Игин араас маатыр бөҕө таккыйта диэннээхтэр. Онтон айан мин ыытан истэхпинэ эмиэ дьэ хэрэн эрэ хэрэн эрэ дии олорор буолуо билим. Эбээҕэ манна кэлэн бэт диибин туу туу туулалаары манна кэлиэ туу иэрэ диэбит курдук. Хараҥаран боруҥуран эрэр таһырдьа. Хэттэн аар буолла чаас. 0 градус. Би уоллаана бэҕэһээ баччаларга бу кыһыҥҥы уолга киирбиппит. Алтыңар Зимникка. кибипта. Балтыраа хукка буолан эрэбит дии. Буоллубут. Түүнү түйдэх хукка болла. Хукка болла хотя. Түүнү түйдэх. То хукка буолла хайа. О, зимникка киирбиппит. Хауа хопсайынан диибит Хунтаартан. Аа, Хунтаартан. Хунтаартан тахсыбыт хукка Балтыраа буолла. хукка болла. Балтыраа хукка буолла. Уоттар көстөллөрүнэ. База тавар болла. Ыраахтан. Соччо улахан эбит да. Батта. Дэриэбинэ. Дэриэбинэ буолара. Итиннэ диэбитэ ол тугу? Э, ол даш Манна эбээс баар диэбиттэр. Билин бэбик кэлэн көрүөхпүт. Тунгуска диэн үрэххэ кэллибит дии. Диэтэ. Көстүбэт тыгар ээ тыкпат диир курдук. Тохтуоххана кэнниттэн колоннан ньэньээн, оннон кыбыттан халааллаххына. Манна мен полный массына. Чоусанан. Улахан үптээх тимир көлө диэн шишара ылбыт эбээт. Хаттин элбэх буолуохха эбит да. Аха. Баҥардас биир буолбуот да. Москва Үрдээх да. Биир зимникка. Ыалы куорат ди. Куорат киһитэ диир курдук. Ой үргү вантан үпчэ Ди. Бочка диэннэрэ кэллик буола. Массыына полная олох табаарыстарым буолаарыннар дии. Саҥа дьыл, саҥа дьыл бүтэлик. Дии. Айан кэллибит. Сибээс кэллибит. Айаан. Бие бу бочка диэн кэллибит. Бу мантан саҥа кэллибит. Манна, короче, бу медвежонок уонна быккардыгар манна хуолан туран турата. Онтон бу кэлэн Непа Тунгускан турата. Гажинканы астыт бочкага да билин бу бургаллы хаалла, онтон уже нормально бу. Диэн эбит да бу. Э, Наташа үсүү хоол диэн курдук. Үс күнүн көтөттүк. Хебе хаптардыммыт тахата. Ба. Бараалар эбиттен ту. Онон ханы туран хаптардым. Хас окойга кассата үбек. Зонтик мэ отуда. Бэйбэ оҥостор этилэр. Бу Гом баҕайы порциялар эбит хата. Ди? Уоһан олороллор иһин биир. Түүҥҥү буолла уон отут уон аҥаар буолла. 10:25. Мин утуйуу да утуйуу. О, массыына бөҕө турар. Онно биһиги ийэбит ыыта сылдьар. Хас чаас буолла ыыппытыҥ ийэ? 2 час буолла. Вот. Тускулаана Васильевна ыыппыта 2 чаас буолла. Буолбут арыый да үчүгэй буолла. Аҕабыт тылайбыт основной оппар отбойдаан эрэр. О, Ужман. Ага. Массыына полная, все хараҥа көстүбэт. Иннибитигэр массыына. Тускулана Васильевна ыытааччы. Ок. Обгонна диэтэ. Махтал. Түүн иккини ааста. Хаар бөҕө түһэ турар сөп уонна заправкаланан эрэбит. Бэйэбит илдьэ кэлбит бензиммитин. Газпыт тобус толор этэ, баахпыт тобус толор этэ, кыһыл уоппут умайда дьэ. 2 тыһыынчаттан, 2 тыһыынча хас эрэ километри барамма. Тамина эмиэ эбинэн биэрбит дьэ. Ыстадаҕына халтарыйан ыллым игин. Уоруйах колеяларга киирэн биэрэн. Бытаама баран да иһин ынырыктыктардар эбит. Кутталлаах, кутталлаах. Халтырыскай. О, айаннаан иһэбит. Тускулана Васильевна утуйда. Тыалбыт сүрдэннэ. Чаһыыбыт 3:13 буолла. Тыалбыт сүрдэннэ. Тыаланан. Олимпийский факел диэри. Вечный огонь. А? Онно көрдүк ба? Идеальный ракурс поддаш. Көрү. Сарсыарда алтаны 36 ааста. 9 градус тымныы уонна отой туох диэри тыал да тыал. Утуйан турдубут. Хаска утуйбуккутуй уолтар? Беске. Беске. Бүккө. Чэ, бүтэ хастарданан турдоҕор. Тыаллаах дойдуга кэллибит доҕор. Кыһыҥҥы уолтан тахса илик эбиппит. Эрээри төһүн арыйда дии ити кальялардаах арыйан. Бэтэрээ оҕус дьэ көрдөххө. Чох да чох баҕаппыта хап-хара. Ибээс кэлэн барда. Эһэбитин кытта кэпсэтэ. Ээ билин да барда. Эһэбитин кытта кэпсэтэ сылдьыбыт. Кини манна миэхэ сараллаахха кэлэн тыраахтар ылан барбытай. Большая тира. Дьэ. Блин, биһи ханна диэхтээхпитий? Ханна диэхтээтибитий? Верхнемарково диэҥҥэ тиийдэхпитинэ үчүгэй уолга тахсыахтаахпыт. Иркутская нефтяная компания диэн элбэхтэ көрдүбүт һэп. Кэлэн иһэн даҕаны тимир көллөргө даҕаны бу билигин эмиэ бааза турар һэп. Ону ону көрдөхпүнэ тугу саныыбын дии билигин. Тойбохойго сир баайын хостуу сылдьаннар буоллаҕына били ыһан-тоҕон барбыттарын баран туруорсан туох устан сюжет устан таһааран отон олох бартын хомуйбуттара ото ол туһуттан буолта экология уонна олохтоох дьонтон айдааран туронтон ону хитиспиппит диэбит курдук һэ ону бу соторутааҕыта эрэ ол сюжеты эмиэ НПК ыытыахпытын баҕарам диэбин Петровну көрдөөбүтэ гынан баран булбатахпыт ону баар булан кэбистэхпинэ угуоҕум эрэ эрээри буларым харбаа буолуу Сунтаар улууһугар сир баайын хостоон таһаарыга чинчийии үлэтэ түөрт сиринэн бара турар. Биһиги устар бөлөхпүт бүгүн Тойбохо нэһилиэгиттэн аҕыйах километрдээх сиргэ Огдук диэн сиргэ кэлэн турабыт. Манна биир сыл устата Иркутскайдааҕы нефтяной компания нефти көрдөөн бу сүрдээх киһини дьиксиннэрэр хартыынаны оҥорбут. Онтон булбакка буоллун-хааллын хаалларан барбытын туһунан туоһу сурук бу турар. Ол курдук бу олунньу алтыс күнүгэр барбыттар эбит. Онтон биһиги общественностьпыт муус устар 13 күнүгэр бу ынырыктаахай хартыынаны хаартыскаҕа хатаан дьон дьүүлүгэр таһаарбыта. Баай-дуол буллубатах буруйдаах сир барахсан аан бастаан интернет ситимигэр тахсыбыт ынырык хартыынатыттан бу аата төһө эмэ тупсан турар кэмэ. Хубуннук буол отработанный масло тохтубут иддere хубу бааллар. Бу анрааттан үрдүк уолтан кииригэ. Пыровой установка үллээбит иһитинэн бааллар. Уонна буоллаана бу хубу хыталлар. Тохтургу бэйэҕит көргүрдүк. Онтон уонна бу иннинэ хомуйа иликтеринэ өссө туох баар эбит? Бу иннинэ буоллаҕына туох түллүктэринэн бу үлэлииликтэринэн хитиннэ буоллаҕына бээлэрин бытовой отходтарын ырыгалбак ыһыллаһыппыта. Хитиннэн онтуктарын сааһылаа ыраастыы хатыһын дьаллар эбит. Уонна буоллаҕына хитиннэ үлэлээбит хиддережиме хитинник үлэлээбит туох бар материаллара, мастара, отторо барыта ыһыллаһатар. Улахан компания айылҕабытын кэбилээн барбытын, хата кэмигэр олохтоох дьон ойуур хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ болҕомтоҕо ылан, общественноһы түмэн, Ил Дархаҥҥа бэйэтигэр тиэрдэн, бу буруйу кэһии билигин көнө сытар кэмигэр түбэстибит. Билигин компания буруйун көннөрүүтүгэр олохтоох уолаттар ылсан, үлэлээн эрэллэрэ төһө эмэ хаачыстыбалаах үлэ барыаҕар эрэл баар. Оннугар түһэрэн чөлүгэр бартын түһэриэхпит диэн биһиэхэ мэктиэлээн бу үлэлээн киирэн барбыттара. Ол иһин буоллаҕына биһи кинилэртэн оттон оннугу күүтэр этибит. Ол гынан бу манна хартыына хаалбытыттан биһи наһаа дьиксинэбит уонна бу дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ барыта тахсан кинилэри кытта үлэ баран көнүө диэн биһиги эрэллээхпит. Бу көрөр ынырык көстүүлээх бөх сыыс соторунан манна суох буолуохтаах. Уонна бу техническэй арыыннан туолбут томтордор сарбианынан кутуллан, куһаҕана оборуллан Мирнэйгэ тиэниллиэхтээхтэр. Билигин көрөр бу курдук чөлүгэр түһэрии үлэлэ хаҕаланнылар. Бэс ыйыгар окончательно туттарыахтара. Он туттарааһынын хонтуруолга биһи лесничество уонна общественность өттүттэн хонтуруолга ылыахпыт диэн мэктиэлиибит. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха сирэ, күнтэн күн. Это туру холга, да? Онтон мумана эргийэн верхний руконнан жестко быһа. Очон? Уона барам. Киллэрбэттэр ол Ыйтан көрөххай. Чайной бар эбит. Верхняя Маркова эрэ ити баара буолда. А? Туоте били эргиир тугунан бардыбыт. Ол били пропустайын буолуо диэммит чоҕохан хайабатыбыт. Биир манан барыллар буолаах диэн. Астына барды манан баран иин бардыбыт. Тыал да тыал. Минус 11 градус. Тымныйбыт. Кылыйан эрэр дуу дии санаабыт оннук буолбатах эбит. Уолбут кэҥээтэ. Араһа кыһыҥҥы уолтан таҕыстыбыт быһыылаах. Икки хонук устата да. Икки Туохтан буллаана балтараа уккар таҕыста. Киэ киирэн баран. Миннейтен Ол таас үрэх зимника тураан. Ата бии дьиэбиттэн хоҥнуппут 11 ааһыта. Билигин 9-19 ааста ол аата икки уукка буолан эрэр ба. Икки уукканнан атын дойдуга үктэннибит диэн буолар ба. Уонна дьэ һөҕүү махтайыы. Мас арааһа үрдээхти. Ускут Верхнемарко. Аа, чобин Верхнемарко хажуа пуппа. Ускут көнөтүк бараҕын диэн. Табличкалары үчүгдүк көрөх. Аха. Ой, кыдьык даҕаны. Фаб Вилюй. Ол ити Дьокуускай куоракка диэри, э, Дьокуускай куорат километраһа эбит. Аха, 331. Ити икки тыһыынчаттан тахха диэн кэлээһинэ. Үрдээх дии, Дьокуускай куоратта кэлбит. Миннеттэ манааны тыынча 12 километрга Тыынча хас? Тыынча 12. Тыынча 12 миннейтен. Тыынча 239, тыынча 249. Айаын, туруйда, чайдыахха. Аччыктааһын барда, һылайааһын барда, бииһирээһин барда диэн буолар. Кафеҕа чайдаан көрүөххэ. Лагман ылынным. Блины со сгущенкой, запеканка уонна бөккеме уларыйбатаһын. Хаа төлөөтүм? Тыынчаха. Аа, чэ. Ох, бүттэ. Дьон бөҕөтө. Сеструхи взял. Ага, Ты отсюда едешь? Да, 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 да. Туда. Ага, тахсан бараммыт. Бу. Нет, Земляк в Иркутск еду, машину перегоняю. Это в YouTube снимаем. Ага. А как вас звать? Олег Дурейко. Ага, это Петр Смирнова. Тускулана Аян. Смирнова земляка встретили. Баттади. Барани хэрэбит уруубуна. Ону Взял машинку сестре, погнал ее. Я ей взял в гостинице VIP, то есть вот мы с Машкой брали комната, ну, одна комната для двух человек, мы пятерочку отдали. Олег массыыната турар эбит. Маны аҕалан иһэр эбит Иркутскайга балтыгар. 0-0. Киһи эшебай хатаҕылбыт диэри батты дии массыыната деликан аҕалбыт эбит балтыгар онтука туоллаҕына тугу эрэ алдьанан хаалла диир ону билигин ити тугун эрэ һээкэйин ылан баран биһини кытта үс кутка бассар онтон төттөрү кэлиэхтээх эбит кэлэн землякпытын көрсөн диэбит курдук Ньурбаны тыылыгар үлэлиир аны билигин соһон барар буоллубут барыта Иркутская нефтяной компания диэн куркалаахтар этэ онтон Алроса диэн уай наһаа күндүтүк көрдүм иин онтум бүккэтир баарман үлэлиир киһи буолуо диэбитэ туох эбит Ньурба үлэлиир эбит Накыҥҥа Дээрэ соһон өрөбүт Дэрэ. О, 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 уох, уох. Ой, ой, да? Эч кутталыын. Айой. Араас буоланнар диэбит курдук дии да. Отой харыстаабат массыынатын, а? Э, балтыбар баран иһэм. Балтым ол иһин биир алдьатар дии. Үрдээх дии. Дьэ, бу курдук. Аны да биһи буоллаҕына билигин дьэ үс куттан туох Иркутскайга барыахпыт, тутат онно тиийэн хонуохпут диэппит тыһыынча күүс километр 500 син курдаан ааппыт. Хайыахпыт ол үс кутка үс кутка хайыахпыт үс кутка тохтоон арааһынньанан буол. Сейчас э, мирный э, Иркутск, э, мирный Усть-Кут, зимник очень удачный. Э, в связи с тем, что там начали э, нефтедобывающая промышленность развивается, э, они начали дороги, инфраструктуру строить, дороги строить. Появилось много гостиниц, столовых, пунктов, где отогреться, где пригреться, где-то что-то можно перехватить. А раньше там такого не было. Раньше вообще не было ни э, вот 150-й, 240-й, Чона, Непа, все, Ужман, больше не было ничего. А сейчас между пикетами есть э, худо-бедно, есть столовые, где перекусить. Раньше вы были дальнобойщиком, да? Ну, И советы вот молодым дальнобойщикам какие? Совет дальнобойщикам. Учитесь, получайте образование, э, учитесь на компьютере пользоваться очень э, продуктивно и буду это будущее. А дальнобой – это устаревшая модель. Э, в, в ближайшие, ну, я думаю, в Советском, ой, в России в ближайшее время, ну, 30-50 лет, а там в загнивающем капитализме будет чуть-чуть пораньше, потому что у них более развита э, инфраструктура и более развита э, компьютерный. Не хватает молодежь, чтобы было компьютера обучающие, нет, компьютер, чтобы они хорошо знали вот это... Сферу. Да, вот эту всю сферу. Если бы наша молодежь была более, ну, как сказать-то так, нехватка компьютеров, нехватка обучающих программ, программ в школе, это все сказывается. Если бы это все было бы и отлажено, я думаю, за этим будущее. А не будьте дальнобойщиками, это ненужное дело. Э, сопли, грязь, слезы, они никому не нужны. А так вот, э, э, не пис... по вашему мнению, неписанные правила водителя? Ну, неписанные правила водителя. В мороз останавливайся, потому что много людей просто замерзают. Я оделся, а кто-то не может одеться. У кого-то вот пижоны выезжают даже э, в, в чем осенне-весеннем и поехали на зимник. Ага, и Зам... Помогайте друг другу, да? Да, вот то, что по помощи э, худо-бедно, даже остановился, поговорил, кружку чая горячего налил. Это уже помощь, это уже согрелся. А так, вот, вот оно, братство. Даже колесо поднять один ты не сможешь на большой грузной машине один-два человека гораздо проще закинуть колесо в кузов. Так же, как э, ну, элементарные вещи. Взаимосвязанность должна быть, дружба должна быть все равно какая-то. Тыбыс-тымныы, тыаланыркай тымныы диде. Бензин кутта турабыт ити, онно интервьюларыбын төлпө минутан турарыбын ута иэдэйэст. Тымныы эбит доҕор. Тыала үрдээх. Хата Ага. Ынырык дии? Ага, холодно. Угу. Вообще ветер, мороза нету, а ветер аж задувает. Хата иһи түбэһэҥҥит улахана бырал диэн үөрэҕэ сылдьар. Холодно? Мороза нету, а ветер есть. Батта. Байкале тоже, наверное, так же, да? А? Байкале тоже так же, Да, наверное. на Байкале ветер. Ой. Сейчас как раз. Че, руки замерзают. Тэрэ аҕабыт торумун кэпсиир. Тэрэ хайыыбытый? Ата блин, Усть-Кутка бу Киевде қалларақпыт. Аян чайдетиэхпит эбиэ поллон, табит там газ заправканан бараммыт. Короче, координаторбыт дааран бараммыт туох хайыбыт. Бара неммит 500 километрга киэһэлик, короче, придорожный гостиница булан хонохтунан. Таҥас уйтаран, массыынатын уйтаран, тугун бартын онно хасын асадыттан үчүт утуйан туран уунан тараанан бараммыт Иркутск киирэр курдук. Дьэ, иһиттигит да ити курдук Онтон Иркутск киирэн көрөн бараммыт уже Байкал диэки тутарбыт. Эм Листвянкатынан барарбыт буланан көрөккүт Хэп. Э, Листвянканан барбат Ангарскайынан кииреді. Инде киргенде олар Ангас городна кииреді. Тугу да билбэппин. Ньүдьу балай кэллибит уонна онноор ол 500 километр буолуо дии санаабыт 200 километр буолбут да. Дьэ, бу курдук айаннаан иһэбит. Кып-кырасыабай. Ханнык эрэ өрүскэ дуу, үрэххэ дуу кэллибит Үс кутка чугаһаатыбыт. Ээ, өлүөн эбит да. Ээ, дии, оннук эмиэ баар да отта. Бэһэбит өрүспүт быһыылаах. Ээ. Оннук быһыылаах. Ол иһин харахпыт таптыы көрдө. Тимир холга кэллибит. Ханан, ханан барар? Плавно поверните направо. А, бу барда да. Ээ, кырдьык даҕаны. Оннук барама, бу оннук барар. километров. Это. Владивостокка барбат Э, да? Москватта. География бару. Э, хата дии, география бэккэ үөрэнэн хата билэ хаттахпыт дии. Дьэ, бу станция кэллибит быһыылаах. Поезд бараары турар быһыылаах диэн да. Тоҕо вагоннар буойт? Онно аллараа эмиэ баар эбит дии. Кытайга бараары турар дии. Китайская туда. Лена Ленабыт иннибитигэр Хахабыт сирин ытык эбэтэ кэннибитигэр мииннэйбит. Олорсон иһэр. Ол баран иһэр. Хата Алроса хонаабыр ыһыдьар. Тыс тымныы тыаллаах да тыаллаах. Явно Кытайга. Көрүҥ бу. Оо, онтон эмиэ кэлэр диyor. Аха, оннук эбит. Бартагаз. Оннук эбит. Дии. Жиженный газ пропан, да? Через Умайа турар газ. Э, он Хонум буолбатах буолаалла. Манна буоллаҕына көрүү мас бөҕөтө. Осынан бэйэ оҥорон таһаарыы олох хайдыылаах хобуоттары кэллибит быһыылаах дии. Аны иннэ Кытайга газ бөҕө бараары турар эбит. Кытайга баран билбиппит Билбиппит аа. Отон оҕом баһаарда Кытайга барар үһү. Мандык биир туох биһиэхэ Һунтаарга турар диэбит курдук дии да. Кыра булуо Монтаар. Ди. Бу ба хас даҕаны бу километр быһыылаах дии. 3-4 километр баар. Бу бара турар көрү. Дэхти. Биһитинник ол умай турбат да умайа туругута хаһан көрбүппүт баары. Бу хаһан көрөн. Бу киинэ эрэ көстөр хобуоттар. Манна буруулу аай турар буолааччылар дии. Бу Усть-Кутка тиийбит эбиппит. Ээ ол кэллэ. Оо, кыдьыкта умайбыт кэллэ дии. Мас умайбыт дии. Айыы сирэй Киһибитин аһаҕас диэн бастакы атта запчасти уонна массыына оҥоро иһиргэ аҕаламмыт хаалларан эрэбит уонна блин перекуриватель турабыт Делика диэн химилаабыт эбиппин Селена дуу диэн эбит хайа все чэ приехал все нормально Спасибо. Выручили. Должен буду как Дьэ, миннеги кэллэхпэ биллиэхпит. Бутугар. Бу күҥҥэ Азия оҕолорун уота кэллэ. Астыкка хата онтон видео тутаммын көрөҕөй толоробун. Манна ми халгы көрүөххэ, үөрүөххэ, көтүөххэ. Аһаа, киһибитин атааран баран айаннаан иһэн көлүөһүбүт тэстэн хаалла. Аны киһибитин ыҥырдыбыт. Диэн көмөлөһүннэрэн сэрэн диэбит курдук. Хата баччааҥҥа диэри аҕалла диэн бүтүүрүбүт. Арахсыахпытый диэбит курдук хата кэлэн көмөлөһөн үчүгэйдик туон ити көлүөһүбүтүн баран угуттара сатаатыбыт гынан баран оҥоһуллубат диэн буолла. Көлүөһэ буларгын көмөлөһүөм диэтим. Газ куттан эрэбит сөп. Ыната хүрбөт оҕус соккой эбит. Ой, наһаа былыргы дии. Бу хода уруккун ханаатым библиотека диэн көрө бу. Магазин заботы бу Усть Кукка сылдьыбыппын. Отой былыргын ханаатым хадыр тоҕуон сыллар диэн тиийэн бу курдукпун. Аһыахпыт билигин онтон айан тутуохпут. Ибээс хата баар эбит. Кыдьыгула былыргын ханаатым доко. Аа, отой. Ди, тоҕуон сыллардаах. Айыы сирэй аһаҕас диэн алгыспыт антыла Буоллаҕына хас буоллай? Аха, биэ уон тоҕус ааста. Биэ буоллаҕына Усть-Куттан тахсан оп баран эрэбит сөп. Чөйдөөтүбүт, көлүөһэбитин оҥоттордубут, заправкаланныбыт, онтон ити күүс-көмө буолбут киһибит Олег этэ батта дии? Олег буоллаҕына оттон эмиэ массыынатын хам туттаран кээспит эбит да. Аха, ол иһин буоллаҕына туохха хайаан кэбистэ? Туох этэй? Массыына тоҥоттор биэрэн баран аха тимир холунан барда. Онто хата киһиҥ Иркутскайга кэтэһэбин диэтэ, уонна оттон дьиэлээхпин, ону уларсыам диэтэ, ол быһыар буол биһи Тулун да бүккэ. Аа Тулунга бараммыт оттон 500 километр курдук, 571 километр онно бараммыт хонуохпут гостиницаҕа. Айыы сирэй аһаҕас диэн Алгыспыт антыла этиллэр Манна күн сирэй көҥдөй диэн Баҕабыт байтыла эбиллэр Ол эрээри арыт кини Оһоллоох моһоллоох буолуоҕа Улуу сыаллаах эр киһи Ол ону этэҥҥэ туруоҕа Айан суолун Абылы иннигэр тыргыллар аан дойдуну эргийэҥҥин Айанныгын араас суолунан айан суолун Алгыһы кытары арыллар айан суолун. Уон буолуон биэс баар. Дьокуускай куоракка киирэн иһэбит иһинньэ ойньоодэ. Дьэ оннук курдук кытта дии. Братск кэллик быһыла арааһа. Уонна арааһа манна хотооппыһылы айаһылайдыбыт. Били тулуммутугар тиийэр кыахпыт суох диэбит курдук иһин. Манна эмиэ көрдөөн көрүөхпүтүн нарааны хатаан кэлбэт буоллубут диэн быһааран көрүөхпүт гостиницабытыгар. Аха, оннук диэн этээр. Брат да? Туох диэний? Братский бензин. Э, хата диэ. Оннук эбит аха. Братск диэҥҥэ кэллибит. Аха. Братскайга Восточная гостиница диэҥҥэ чугасты, отой чугас бары баар этэ. Үһүөн буллаҕына 5004 мөһөккө. 5004 мөһөппөттө дии. Киирэн эрэбит. Гостиницабытыгар хонон турдубут, сынньанныбыт, сарсыарда иһин маанымсыйан бу оҥостойдубут. Дайсон Петр Горохов Өтүүк Айаан Горохов Күлэр олоробун да уонна. Дьэ, хомунан таххан баран эрэбит. 11 буолла һэ. Бу маннык гостиницаҕа ыттыбыт. Айдаах эбит 4000 э 5004 мөһөккө. Бу барыта били ыһыллаабытын кэннэ дьэ көрдөрүөххэ буоллаа дии. Ото бээһэ олохлайан хатаан көрдөрбөтөҕүм. Чобай холодильниктаах, вайфайдаах, душтаах, туалеттаах. Махтал диэххэ уонна оттон салгыы айан тутабыт. Бүгүн биһиги төрдүс күммүт. Бутуллан да киирэн бараар гынныбыт. Айаан бэлэмҥин айаҥҥа? Аха, айаан айаҥҥа куруутун бэлэм. Аҕата Петр Григорьевич. Билигин ханна барабыт дьэ торумнуур отойоммутуттан ыйдахха. Туохха бардыбыт? Муйкаҕа. Онтон Онтон чэйдиибит. Чэйдиэхпит, тахсан заправкалыахпыт. Онно туой. Аха, хэп. Чэ. Ити курдук. Өссө да тиийэ иликпит. Мохсоҕолбутун һууйан тараан, бэтэрээ аҕаллыбыт, куорат уола-уола түстэ. Уонна дьэ Арзу диэҥҥэ аһыы киирэн эрэбит. Таһырдьа астыкка буолбут. Үчүгэй буолбут дии таһырдьа. Аһаа, астык эбит. Скы халлаан. Аһаа. Күн да күн. Дьэ, билигин чэйдээн хайаан бараммыт газпытын куттан баан. Айан эмиэ. Айан. Арзу диэн киирэ олоробут сөп. Ону бизнес-ланч агастаатыбыт. Полный агастаатыбыт. Тут 1315 менюлар эрэ кыра оҕус. Хайдай лагманнар Чөйдө. Кең коң баҕайы. Братскайтан айан туруннубут. Онна Братскай иигэр дьэ. Э, өссө да бэдэрикте. Үчэрги дьэ диye курдук да. Улахан баҕайы. Геске кэлли. Бу ГЭСке кэллибит. Бу бар да? А, блин, аны дорог буда. Водохранилище да билет. Улахан, улахан куорат эбит. Гостиница кассаның быт био мүтәйінен диэн. Гостиницаларыгар кырдьык био мүнүүтэ хас эрэ 12 километрдаах сиргэ диэн этэ онтон хаама чугас итип бээһэ хоммуппут. Бу Ангара өрүс үрдүнэн баран иһэбит. Онно ГЭСпит мантан туоҕаларда, кыамталарда. Үрдүбүтүнэн эмиэ муоста барар буолаат ээ. Добуччу. Ол эмиэ Братскай да? Уҥуора эмиэ Братск, бу эмиэ эбит. Онно ханна эрэ холбоһор былааппыт да? Аа, өрүс эрэ арар иһин биирдиэ. Маннык арай Өлүөнэ эбэҕэ маннык муоста тутуллан хаалла маннык баран иһэр буолуо этибит аа? Дын-дын-дын, дын-дын-дын диэбит курдук. Дьэ эрэ, тахсан бардыбыт дии. Хайа, куорат бөҕөнү билэлэр аана эбиккэ. Мохсоҕолбут араас куораттарга үктэнэннэр эрди. Бу астыкка. Махтал, Братск, көрсөххө диэри диэххэ. Халга өссө Тулунга диэри элбэх баай дойдуну көрөн ааһар эбит. Оннук эбит. санааннан самныма. Хайа да бэйэлээх киһилиин харсыһан, саатар бэйэҥ чиэскин харыстан. Омугун бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугун туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһуун бол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһуун бол. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһуун бол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһуун бол. Эр хоһуун бол! Аҕабыт элбэттэ эр куһун буолуу. Тулуҥҥа чугаһаан эрэбит. Бааһына барыта. Бөккөһөҕөр төһөҕөр. Элбэх үлэ барбыт диэн. Киэҥ-куоҥ дии. Поезд барар суолун баран эрэбит. Поезд ааста баран. Дии бастакытын бараппа кыдьыманнык. Оо, көрү ити биир өттө хайын, бу өттө кыһын диги. Бу өттө хайын, бу өттө кыһын. Маша орта Ди. Виктор Цой, он на поезд. Поезд аннынан Тэ үрдүнэн аастым. Город дорожной петле, а над городом плывут облака. Ол тухары айан. Открывая небесный свет, а над городом Оҕо сааһым ырыата кэлэ турар. Эдера. Оо, опять 60 Айаа Горохов аччыктаан аҕай баран иһэр. Биир кафены куоттаран эспиппитигэр билигин бэҕэтин иэҕим диэннээх. Киэн иллэн хаалт буолуом бу. Вдали от Джон диэн үрдээх кафеҕа тохтоотубут айаан күлэ-күлэ оннук диэн баар үһүт диэбитигэр аҕабыт ровно тохтообут онно тиийэн халааллыбыт буруо бөҕөтө олох шашлык машлык быһылара дьонун аһыыр чиэскэ тигистибит хата били иэниллибэт буоллум диэммин үөрэбин дьэ киириэххэ чебурек борщ Аҕалбын мин хакастаабыт гынан баран арааһа уоттаах уоттаабатахтар буолар. Шашлык иэбитирээ лабыйан буоҕу буоллаҕына онус бүлүүдэтэ Айыы. Тоттубут. Киэһэ аҕыһы үс мүнүүтэ ааста ээ. Биһи буоллаҕына чэйдээн баран мобайын туттубут, онуоха Ангарскайга тохтуур буоллубут. Онон бу бастакы биэрим араһаан Гарскайынан түмүктэнэрэ буолуо. Онтон иккис биэриибэр Иркутскай уобалас Байкал кэрэһиттэринэн туох хайдах сылдьыбыппытын туһунан сырдатыаҕым дии. Ол иһин били Ангарскайга оттон эмиэ хоно иһэрбитин буллубут. Онно хайыһах баран иһэммит былааммыт уларыйан хаалла, дьоннуун көрсөр буоллубут, ол иһин онно хонор буоллубут. Ангарск айаннаан иһэбит онно по пути крутой баайы дьиэлэр бааллар эбит. Да. Усолье Сибирская радио это Онно радио Усолье Сибирская. Киэһэ 11 чаас буолла. Ангарска кэллибит. Объезднойунан киирэн иһэбит. Ханан-ханан ойуурунан тугунан киирэн эрэбиппит эбит буолла. Ай-ой. Күлүү сыла кэллибит. Тоҕо үрэй да ханнар кэллибит диэт ол. Үөдэн түгэҕэр диэбит курдук да. Төттөр ойуурбут кэллибит. Зимникалар. Ай-ой. Бэтти. Күлүүспүтүн ылыахпыт. Дьиэбитин булуохпут. Түүҥҥү Ангарск. Следующий светофорга налево. Дьээрэ. Икки светофорга налево. Улахан куоракка кэллибит. Дьэ. Күлүспүтүн ыллыбыт. Блин, аадырыспытын булуохпут ол иннэ. Тугу эрэ аһыырга. Бастаан аһыырга бу ыла баран эрэ. Аха, онно барыахха. Дьэрэ. А, көрү по пути эбит буолла. Цивилизация кэллибит дьэрэ. Тутуу хакастыбыт. Бэлэм буолла. И ребенок счастлив. Дьэрэ. Класс бай. Астыккай. Блин, тух-тух бу өссө стиральный бороһуок ылыахпыт, таҥаспытын саппытын хууйуохпут. Унтаартан дьиэбититтэн маны Алыбангарскай 2 304 километр кэллибит. Зимникпыт тыһыынча курдук. Тоҕусунан бензиммит. Мени бензин уонна газ буолан иккиэннэринэн кэллим. Бензин тупсуһумматан 22 курдук буолла балах. Унтаартан тахсарбар толору баах куттуутум. Бааҕым тоҕоннаах. Онно өссө запас 100 литрэ бионулаах канистраларын ылбытым. Уонна толору гаһынан кэллээбит. Миннеге кэлэн газ куттутум. Зимний бутюгарда короче тугунан тахсыбыппыт. Бензин бүппүтэ, газ бүппүтэ уонна бионнааҕы уже почти чугаһан баран куттууппут. Бартын куттубутум, онно бионнаах хаалбыт. Онтон кэлэн иэммит уже почти Ускука кэлбиппитин кэнниттэн бензин көҕүрээбитигэр били массыына хоспоппут. Он иһиэбитэ, ол иһин бионнаахпын куттубутум. Онтон Ускуттан хаҕалаан туох баар эбит, газ, газпыт Ускукка үүрбэт оҕус, онтон бу дикки кэллээн аайы чэпчээн иһэр үүрбэҕэс буолар эбит. Онно билигин холобур мин баарын бензин толору куттубутум, бааҕым тоҕус толору сылдьар. Онно онтон онтон уонна туох наада эбит? Маннык рацияланыах наада эбит. Онтон массыынаҕа встроенный холкулдаана бу CB рация президент РНД-3 диэн. Бу туга дальность действия чугастан хабар. Бу массыыналар аттыгар баар буолан олох чуокка хабар. Маннык хакыры волната 14 волна сылдьаллар дальнобойщиктар кэннэрэ. Онно кэпсэтэҕин онтон бу уже Иркутскай дикартака 15 волна көһөллөр эбит. Онон кэпсэтэн бу Олга туох буола турарын, тоҕо тохтоон туралларын бартын баассан кэлэн иһэн. Аар удобно эбит. 15 каналга. Манныктаах буолан киһи уже туох ханнык буолларын кэпсэ турарын холобур ити налит тахсыбытыгар 11-тэн турбут пробкаҕа биэгэлэн манан ыйытлаан баран ускут потогун кытта бассааллахпыт холобур итиннэ манна рация туоҕа туолла кимнээх потоктан кытта киирэн барар буолла. Туосан онно техника эрэбиллээх буолуон наада. Оны бензини били пакеттаан. Да, онно канистран тестер боллаҕына мин бу канистралары былырын бир хаанга барабыт ылбып ону били мөл тоҕус канистралар тестен хордообуттар былыр ону быйыл кэлэн бараммын 200 төрдөн мусорна. Пакет ылан баран онно иһэпситим бааччы тэстэр. Тэстэр гынан мыһытын таһаарбат. Кыратык капайдаабыт этэ. Оннук хытын таһаарбат. А так тимир тугунан кэлэргин бастаан турбаннан. Онду көҥүллэппиппитигин онну ол турбаннан кэлэргэ буллаана туох хааччахтардаах эбит. Бириэмэтигэр туругум постара уонна канистраларын тимир болохтах. Тимир улахан бионнаах уоҕа этэ. Бочкалар сааргынан бараммын бочканы манна батарар диэн. Идээн онтон биир үксүн ол иһин зимнигинэн кэллибит. Зимнигинэн бэйэҥ дьаалыгынан киирэн айанна турахан була. Онтон Ускуттан хагалаан уже асфальт фат Вилюй туохха кэлэн бүтэрэбит Тулуҥҥа кэлэн бүтэрэбит А331 от точки А до точки Б кэллибит Дьокуускай тахалнара пыллаана холобур то зимник дьэ үрэхтээх буолан билэбиппин хайдах туох нюанстар буолалларын күдьүктээх дьыханаада түөр түгэҥҥэ онно туох баар ба шоферской братство неписанные правила диэн бааллар биир тохтоон турар былаханы тохтоон көмөлөһөллөр ыйыталлар онно бу Усть-Кут зимнига туох эбит Улахан зимник буолан техниката элбэх. Олох массыына тохтолоох. Дьиэбилих барабын. Онтон билин дальше уже төннөрбүтүгэр Иркутск, Улан-Удэ, Чита, Нерюнгри, Алданнан эргийэн тиийэп. Тонна основной эти хүрүн туохтар эти. Оннунтан айаны ютубка көрөҕөп. Кэни онно киирдибит. Баарбын. Дьэ киирэн хонуохпут, тараныахпыт, сынньаныахпыт, хассын Ангарскай көрүөхпүт. Уонна киирэн маһанаабын этириэм уонна биэриибин түмүктүөм. Үчүгэй да? Баша мощный. Дьиэ да? Киирдибит. Ол курдук бу күҥҥэ биир хонукка икки аҥаар тыһыынча. Улахан маайбатта дии. Аһаа, үс хостоох диэн арахсар быа бу. Wi-Fi-даах. Манна нүөмэрин эмиэ хаалларыам баҕар ким эбит наадыйдаҕына аасык кэлэ сылдьаммыт эмиэ манна тыһыынча сэттэмэһэккэ эрэ булбуппут. Чуба дьэ дии? Дьэ. Дьэри доҕоттор, аны мин ханааларбын үллэстиим. Ол курдук оттон этэҥҥэ үс аҥаар хукканнан да айаннаан кэллибит да аһаа чөтөрдү суккабытыгар диэбит курдук Ангарск куоракка айаннаан кэллибит маныаха буоллаана балтараа сылыннара өттүгэр манна мин тимир хоруоналаах ойууҥҥа көмөҕө наадыйан кэлэ сылдьыбыт түгэннээхпин Байкалга ийэм буһарбыт алаадьынан күндүлээбитим оннуттан хайаан да эргиллэн кэлиэҕим эйин кытта сэргэстэһэ олорон кэпсэтиэҕим диэн эрэннэрбит этиибин толоро уонна дьиэ кэргэмминээн бэйэбит сынньалаҥмытыгар олус үчүгэйдик оттон үөрэ-көтө уйдара диэбит курдук атаара ыһыллаах бу тиийэн кэлэн олоробут. Ол курдук Хасанангарскай кэриэхпит, онтон төрдөн километрдээх Иркутскай турабит, онно барыахпыт, онтон Байкал. Туох диэн ыллыбыт даҕаны бардыбыт диэбит курдук бэйэбит оттон олох кэнники кэмҥэ оннук буолбут быһыылаах. Били олох биирдэ бэриллэр токкуйдаатыбыт ылыахха барыахха кэлиэххэ диэн суолталаах былырыын оттон биһиги бу баччаларга эмиэ Киһилээх хайаҕа, Үөһэ Дьааҥыга улахан полюс холодо бэстибээлгэ сылдьан турардаахпыт. Онтон бу ырыыга биһиги Байкалга турунуохха дэстибит. Ону дьиҥинэ доҕотторбутунаан иин ыралааппыт ыраатта гынан баран доҕотторбут кэккэ кыһалҕаннан кыаллыбат буоланнар бэйэбит эрэ кэллибит. Онуттан дьиэ кэргэнинэн үһүөн буоламмыт олус үчүгэй айаннаан бу икки аҥаар хуукка курдук кыһыҥҥы хуолга, онтон хаалбыта то бу улахан хуолларга, хуол аартыктарыгар таххамытын үрдүк өрүүлээх сылдьабыт, ол курдук куорат бөҕөнү көрдүбүт, сир бөҕөнү кэрийдибит, билигин дьонтон сынньалаҥмыт саҕаланыаҕа сөп. Ол иһин бу айан биэриитин түмүктүүр бу этиини уонна устууну көрөҕүт диэн һэ. Хөхтүм-махтайдым, ол курдук кыһыҥҥы суолунан олус элбэх улахан уйуктаах тимир көлө сылдьар эбит уонна күннэтэ тиһигин быспакка саха сиригэр табаардар, матырыйааллар, тимир көлөлөр олох киирэ туралларын көрдүм уонна хөхтүм һэ, сүрдээх. Олор бэйэтэ туспа улахан уйуктаах тимир көлө куораттарын курдук санаатым һэп. Уонна оттон эрэх тура ханааппыт диэн буоллаана хырыылаах, ол иһин буоллаана оттон били соҕотох курдук ханаммаккын. Холор үөһэ дьааҥы аҕыйах тимир көлө сылдьар буолла манна олох быстала суох. Уоннатон хүбэ хоргу курдук этэр буоллаха тиэм биһиги олонно бэйэбит туспа били тимир харамай курдук эрэ курдук этибит ол тимир көллөөх улахан массыыналарга ол курдук оттон кинилэргэ мэһэй-таһай курдук ол иһин буоллаан туораан биэрэрбит элбэх уонна оттон. Били быстарынан киирэн таххаммыт иин диэбит курдук холору түргэн һырыыланнык быһылаах. Хэп уонна элбэх пикеттер диэн бааллар, ол эбэтэр суол хиэптэрэ диэн уонна чойнуйдар элбээбит эбит хэп урутку кэмҥэ буоллааны хуох эбит. Уонна хаамай тугу көрбүтүм диэн, интриһиги көрбүтүм диэн нууччалар да буолан быһылаах хас биирдии чойной аайы баанньык баар. Уонна ол баанньыктан эбэһээт баанньыктанан тахсан иһэр киһини көрөҕүн хэп. Ол оннук уонна астара минньигэс баҕайы хата амсайан бараммын сөбүлээтим аҕай диэбит курдук сөп. Уонна ити кэргэмминим эппит сүбэлэрин бука диэн тутуһаарыҥ. Ол курдук оттон ити биһиги канистрабытыгар былырыын эрэйи көрбүт буоллахпыт ити лухома мусорнай ити пакетынан уулааппыт кырдьык ыта биллибэтэ ити дьэ кэлэрбитигэр ону кытта була рация олох туһалаата уонна ити холбут хаҥалта түргэн ма тахсамма то уон төрдүһү хаппатый диэн баран таххаммара уон бэһис канал диэнин биллибитти эп уонна буоллаҕына туох диэн үбэ баар этэ эбиккэ Аһа, оттон дукайынан кэллибит. Чо, бу сен өһөхтүм махтайдым. Оны өссө биир аартык уолу арынныбыт диэн үөрэбит. Хэп. Уонна манна кэллэххитинэ Новосибирскайга даҕаны, Краснодарскайга даҕаны ди. Краснояр, Красноярскайга. Аха. Аха, Алтайга да тиийэххэ хөбөбүт. Аныска кэлэбит ол дикки барабыт диэбит курдук да. Э, буонна элбэх баай киһи кэлэн истэхпитинэ ыйытар эбит. Уол хайдаҕый, туу ханныгый, хабыллан эрэр дуо, туох дуо диэбит курдук. Олен мин санаабар бу биэриэмиэ айанньыт дьоҥҥо туһалаах буолуо уонна баҕар дьиэ кэргэнинэн, доҕотторгутунан Байкалга айан туруннуо, тимир көлөбүтэ орстуо, бардыбыт диэтэххитинэ олох туһалаах буолуо дии саныыбын һэ. Билигин халтырыска кэм ол иһин буоллаҕына оҥхойо наһаа улахан хүрбэннэн хаамай түргээтээбитэ түөрдуонунан сырыттыбыт ити кыһыҥҥы уолга. Э, онтон аны били ол кэнтэн улахан автострадаларга таҕыстаххына, о хүүһүнэ хүүс отутуна хүүс дьонунан көстөргө ол ыараханнар даа бастаан үөрэммэккэ диэбит курдук онтон иһин үөрэнэммит кэллибит. Дьонун биһиги ыал хаҥа дойдуну арыйан эрэбит. Онон бу биэриибин манан түмүктүүбүн. Бастакы серия курдук буолуо, онтон икки серия ханна хайдах инньаныахха үбүй, ханна дьыахха билбэппит бэйэбит даҕаны эп. Ол иһин ханна били көрбүппүтүнэн, сөбүлээбиппитинэн диэбит курдук сылдьыахпыт, ону баҕар иһиэмиэ наада буолуо, онон иккиһэмиэ кэтэһээриҥ диэн этэн туран, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.